Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sub, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo carchi ta cabando? Bo mester di mas data? Recarga bo cuenta den My Digicel app. Ta facil. Ricibi mas credito of mas data pa subi internet unda cu bo ta den algun click. Scoge e opcion di top up for di menu principal di My Digicel app y paga mesora cu credit card. Ta facil, simpel y sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil y top up. Bon dia, well, mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splica boso algo di e problema di lenga cu mi tabatin. Cu mi no por a saca mi lenga, ni mishi mi shelo di boca. Tabata hopi dificil, dor cu mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ey. Y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y despues pa basta aña mi ruman a recomenda mi pa bin Dòkter Bermudez y mi decidi di bin kinan y Dòkter Bermudez a recomenda mi pa haci e manera di laser frenotomia ey y mi a bisa si lo ta great anto ayer el a yama mi bisa mi cu mi por pasa awe y mi a pasa y nos a haci e manera di laser ey sin hangua, sin anestesia, sin dolor y awor ki mi ta hopi bon pasobra mi por saca mi lenga manera bo a y ami lo recomenda cualkier hende cu tin mes un problema cu mi ey of cu mi tabatin cu nan por biki nan y papia cu Doctor Bermudez cu e lo por haci pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saca bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. E. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-ccino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-ccino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-ccino. Saborie cu vanilla o chocolate. Frosty-ccino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-ccino. Pariba, pabao al centro. Frosty-ccino. Adentro. Frosty-ccino. Bebe, bebe. Different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and. Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tambe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhoffstraat 12 San Nicolas i laga nos ekspertonan maneha bo i guia bo den mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell. Of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay! Check bo combo of bo box awe mes y experiencia e union perfecto. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitado. Nobo, nobo, sa bandale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi Crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Nos te gusta. Takis, Wendy's, ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tu noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tu noticia den bo planti man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. Aruba Feliz Merdia! Un bon bini, un bon siman pa henter e pueblo di Aruba. Awe nos ta riba un dieshete di oktober, si, dieshete di oktober. Cheka e pantaya pa mi. I nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero pa e dia di awe di Enfoke atrabes di Radio Boguia 88.9 FM. Tambe e Facebook page di 24 ora punto com, e YouTube di 24 ora punto com. I tambe nos ta pa diesdos or i trinta nos ta riba kanal 55 di e di cable ku nos rumannan di Boneiru Dutch Caribbean TV. Ke men nos ta kla pa kuminsá. Perdon. I Gradiciendo Dios pa un otro dia y pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Si bo ta buscando algo di come, shonan e restaurantnan tey. Mane awe Red Fish ta cera, mañana nan ta habri, ya. Awe nan no ta habri Red Fish cu tin un tremendo cuminda, pisca sabroso, hopi gusta, hopi bishita, local y turista ta bishit'e regularmente. Esey ta Red Fish, mañana ta habri. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Nan ta bende cuminda masha sabroso mes en un bon prijs. Ya? Mi ke bo pasa bishita nan un rato. Ya for di diesunor kaba e kumindanan ta poni i nan bufei. Nan mes ta sak'é pa bo. Dushi kuminda, hopi bon komentá, bon preis. Esei ta na Aroneis den Li Feng Supermarket den Kaya Betico Cruz. Wendy's tambe t'ei pa bo. Wendy's tin salada, galiña hasá, baked potato, sandwich tan combo style mané bo ke, lemonade masha gustá mes. Esei ta na Wendy's ku ta warda riba bo. Tambe mi kier a bisa bo ku The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta habri awo, pasa bishita nan riba Sasaki bo ta haya Coral Plaza, anto den na Coral Plaza bo ta haya e restaurant ku yama The Grand Fish Seafood Restaurant ku tin awor aki su special pa bo, ya. Pasa buska bo special, sinta kome bo special, sopi, kuminda, kos kompleto. I tambe. Na momento ku bo bai na The Grand Fish, bo por yama hasi bo pedido tambe pa hiba dos ochenta djesinku djesinku i nan tin un menu tambe kompleto di seafood. Kowloon Restaurant ta un restaurant chines popular, hopi gustá i hopi bishitá. E ta keda den. Emmastraat, drentando Ranchostraat. Den skina ei, einan e ta situá, Rancho Emma. Einan e ta situá. Anto nan tin bo fried rice masha gustá, hopi pidí, e mihó di mundu, trahá na Aruba den kushina di Kowloon. Esei ta Kowloon Restaurant, 582 49 50. Esei ta e number di telefon, ya. Tuma kontakto ku nan, bin saboreá bo nasi goreng special, bo Kowloon soup. Tur esei ta parti di loke nan ta bende bo awe na Kowloon Restaurant. Bin, nos ta warda bo, ya. Bo 20 30, bo 203 tur ta warda riba bo. Eden Garden Coffee House. Esaki ta situá na Piedra Plat, ya. Anto nan tin bo kumindanan awor aki pa bo, bo kuminda kayente, bo lunch. Bin un rato, banda di Carquest e ta situá. Mainta trempan shetor i mei nan ta habrí ku un bon kòfi, ya. Nan ta habrí tambe ku no solamente un bon kòfi, pero tambe ku un desayuno sabroso. Pasa bishitá nan aya na Eden Garden Coffee House awo te ku seis or djatardi nan ta warda riba bo. Em, bebe te tambe no. Bo tin un, bo ke mita un hende? Topa na un rato na Eden Garden Coffee House. Subway! Hombo, bo salada, bo wrap, bo sop sabroso ta warda riba bo aya na Subway. Subway ta tur kaminda rond di nos isla, shon. Kome saludabel, fresco, ya. Esei ta ku Subway. Eat fresh, eat healthy. Subway ta ei awor aki pa bo pasa saboriá. Café Marilí ta unda bo ta haya bo kuminda krioyo, sabroso. 5831889 pa bo stobá Rubiano. Ah, pasa bishitá nan. Marina Pirata ta habrí pa bo dender awe. For di seis or djatardi sintá riba e pir promé ku sol lo baha bo ta yega kai sinta, anto e personahe, e personal di Marina Pirata ta kla pa sirbi bo ku bo kuminda sabroso. Bai bishitá Marina Pirata ku ta warda riba bo pa bo kome un bon kuminda di la. Placa pa e pueblo di Aruba. Esey ta Lotto, ha? Corda cu e premionan ta gordo gordo. Mi sa bo kico nan tin pa bo awe. Lotto di dia, por ehempel, ta para na 53 mil florin. Esey ta Lotto di dia. Ya? 2 florin pa bo gane. E Lotto Mini Mega Plus pa mañan, Mini Mega Plus pa mañan tin un regalo pa bo di fin di aña. 600 mil florin, brother. 600 mil florin. Esey ta cu e Mini Mega Plus pa mañan. Lotto 5 ta para na 210 mil florin. Cu 4 florin bo por dal e premio aki. Show nan kico mas bo kier. Ora cu nan ta bende bo 14 tambe. Ya? Bo ta bo 14, bo Multi X, bo Lucky 3, e 14. Pidi nan. Multi X, bo multiplica bo premio nan cu bo pre, cu bo 14. Ha? Marichi Printing ta keda na Gasparito. Marichi Printing ta warda riba bo. Na Gasparito. Ha? 586 8989. Nan ta print bo shirt dan pa bo. E cantidad cu bo kier nos tine pa bo. E size cu bo kier nos tine pa bo. Esey ta na unda? Na Marichi Printing, ya? Cu ta keda na Gasparito. 586 8989. Nos ta borda tambe riba pechi y bo polo shirt. Bo ke haci ehercicio? E ta importante pa bo salud, pa bo bida. Ha? P'esei mes mi ta bisa bo, bishita Hardcore Fitness Center. Sí, einan bo ta haya tur tipo di mashin. Ya, m'a bai mainta kaba. M'a yega yera bek, awe trempan m'a ranka sali riba e mashin. Sigur no? M'a kaba net binti pa dos pa mi tei ku boso awe den e notisiero. Trempan, trempan. Esei ta Hardcore Fitness Center. Bira miembro. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Sí, na Bubali kushina di Tuku ta keda. Anto, awe kushina di Tuku tin pa bo lo siguiente. Eh, awe nan tin special, nan special ta sopi di carni ku funchi. Bo sa, awe ta dia di bebe sopi, djaluna di bebe sopi. Asina tempo ku mi a kuminsá notisia ku Toko Winklaar, Enfoke, e tabata menshoná e koi. Awe ta dia di bebe sopi, djaluna di bebe sopi. Ke men awe kushina di Tuku tin bo sopi carni ku funchi, higra den siboyo, lomo, grouper filet den saus crioyo, steak a la plancha, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, pork chop, chicken wings, pigalia Menu awe di cushina di Tucu na Bubali pariba di Cheng Supermarket. Eynan e ta situa y nan ta warda ariba bo. Asina ta, no lubida. Em, Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Anto eynan ta caminda cu bo por tent bo glas di auto. Si bo a tent e glas di auto a bira mahos, gasta, of bo ke tent bo glas di auto full di nobo, Nan ta naba e servicio ey. Nan tin un tremendo servicio. E comentario riba Wilson Moore ta tremendo. Nan mes ta tente glas preto preto si bo kier. Nan tin tres diferente tent, un menos scur cu otro. Nan por tent glas di oficina y tur esey ta yuda pa e damp cayente no drenta y molestia e oficina cu e calor. Tambe nan por haci e glasnan frosted, ya, cu no ta e tent cu bo ta wak dor di dje. Nan por pone seat cover pa bo auto. Ya, bo ta proteha bo stoelnan di auto, bo wheel cover. Nos grandinan adulto mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. Yama nan na 737 3939, esey ta nan number di telefon. Bingo Aruba ta den un ambiente drentando fin di aña. Ayera mi a bay bishita, mi a bay come un ice cream di mespel, ora mi a baya for avion mi a bay come un ice cream di mespel aya na na nos amigunan na Shaba Pastry. A haya nan como sinku seis hende sinta ahi den ta hunga bingo, imagina bo. Anto nan tin nan kos kla, nan tin nan frase kla pa e yamada misterioso, Nan tin nan kos kla poni riba papel pa ora ku e yamada misterioso drenta, nan kant'é i gana e premio. Wèl, Bingo Aruba ta duna bo chèns pa gana hopi plaka ku no solamente yena bo karchi bingo, pero èkstra premionan manera yamada misterioso, chèns di gana outo pa fin di aña. Esei ta Bingo Aruba. Un Bingo Aruba hopi gustá i hopi kumprá i hopi hungá. Ke men, ya bo sa. Kas di mi chepa ta e hogar di nos grandinan, nos adultonan mayor meresé un kuido perfekto ku hendenan profeshonal diplomá. Ante ora e ta kas di mi chepa, einan bo mester ta. Manera ora aki nan ta den sintonia di nos notisiero Enfoke aya na kas di mi chepa, e hogar ku nos grandinan meresé. Kuminda na ora, kuminda nutritivo, kuminda krioyo, ah, entretenimiento, bishita di dòkter, medikamento na ora, tur esei ta parti di e servisio di Kas di Mi Chepa. Yama nan 586 20 41 òf 732 3366 pa mas informashon. Sizzle ta keda na Gloria. Sí, Sizzle ta keda na Gloria, anto nan ta habrí for di diesdos or di mèrdia te ku dies or di anochi. Ke men bo por bin lunch i dinner aya na Sizzle ku nan quesadilla, nan funchi hasá, nan battered fries, nan chicken wings, nan white barbecue wrap. Tur esei ta parti di loke ta e servisionan ku Sizzle na Gloria ta duna bo. Anto anochi ban di shetor dei. Shetor di cuarto, ora bo ta dinner, bo ta haya hasta romanticamente live musica di piano cu lo cay na agrado den un momento suave asina aki, ora bo ta bo ta dinner, ya. Nan ta warda riba bo. Aruba tambe, Nagico ta on! Nagico ta on cu mundial. P'esey mes mi kier recorda bo pa bo ta on cu Nagico, anto bo ta sigura bo propiedad, anto bo ta participa pa gana e Samsung di 65 inch nobo nobo. Pa participa, manera mi a bisa bo, bo mester sigura bo propiedad y su inboedel, ya, e pertenencianan. Anto, kla bo ta, bo ta partisipá pa gana un televishon di 65 inch pa bo mira e mundial aki all out na bo kas. Ah, no lubidá. Em, Kampion Self Service ta warda bo, sí, Kampion Self Service ta warda riba bo. Anto, em, mi kier akordá bo mesora ku tin piská kòrá di plato. Piská kòrá, bo sa esunnan? Fresko, skamá, habrí, Kla pa bo hasa na bo kas. Esei ta na Kampion. Kampion ta konosí pa su piská fresko. Nan tin checheibi, sea kòrtá òf hent'é, ya. Bo ta haya piská checheibi hent'é òf kòrtá na mochi. I bo ta haya tambe piská kòrá, esun grandi, kòrtá na mochi ku un pida kabes pa sòpi. Pa bo hasa bo mochi di piská fresko na bo kas di piská kòrá. Bai Kampion, buska bo piská pa bo saboriá. Nan ta warda riba bo na Kampion pa bo saboreá bo piská fresko. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta un sabroso, tur hende gust'é. Potato chips di Pringles, diferente sabor, pa fiesta, pa ora bo ta dal un drinks, òf ora bo tin gana di kome un snack, ta Pringles ta e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega bo ta haya bo bateria Duracell. E bateria pa bo flashlight, pa bo radio portátil, pa bo remote control, pa bo mouse, ah, pa tur esei. Esei ta bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento pa bo controla bo hormonanan, pa bo bebe bo vitaminanan. Bo ta bai serka nos amigo Alex Cruz, bo ta bis'é, Bo sa, mi ta sinti mi tin biaha swak, of mi ta hasi ehercicio, mi ta sinti ku mi falta energia. Awel, e lo duna bo e vitamina perfecto pa bo ta fit fit manera mester ta. Anto esei ta ku Gianni's Nutrition Center ku ta warda riba bo. Aruba nos trae ranka sali ku nos noticiero, manera bo por a tuma nota, ta tin un desgracia fatal atrobe. I akinan bo ta mira ku kada biaha hobennan no edat relativamente binti piku aña ta wòrdu ranká den un forma kruel den aksidentenan. Tin di nan na mes okashon aksidente, otronan no. Konklushon di tur desgrasia fatal ta uso di uso di hopi biaha konsumo di alkohòl, pero tambe e velosidat halto ta esun mas krusial den desgrasianan ku herido i fatal. Si bo ta kore manera hende, si bo ta kore trankil, bo sa mi tin mi tin hopi amigo ku tabata hefenan di departamento di tráfiko, meneer Orman, Clyde Orman, nan por konta bo, bo top'é bo ta bis'é kiko ta, meneer Muller, meneer Heronimo, Tur e hendenan aki ta hende, meneer Hart, ta hendenan ku tin un ekspertismo den tráfiko. Ya? Anto ora bo puntra nan, bo sa konta mi kiko kon por evitá desgrasianan? Anto nan ta bisa bo, meneer Hart, meneer Heronimo, meneer Muller, tur ta bisa bo. Tur ta bisa bo mesun kos. Ya? Ku e desgrasianan aki por wòrdu evitá. Meneer Orman tur ta hendenan ku awe ta ku penshun bon meresí pero ku tin un ekspertismo grandi den loke ta aksidentan, desgrasianan, nan por duna bo konseho etsetera. Anto nan lo bisa bo si nos tur ta kore manera mester ta, un velosidat normal, bo por evitá desgrasia. Pero si bo haya desgrasia mes, bo por evitá ku bo ta keda heridá. Si bo kore na velosidat, pasobra e desgrasianan ku a sosodé, por ehèmpel esun, pa nos mustra bo e djis e potrètnan di e desgrasia, kolega por kohé, anto bo mira kon e outo a keda, e ta bisa bo kaba kuantu or tin. Kaminda ku e outo a plama, el a dal frontal, praktikamente frontal, semifrontal, Den e auto aki. Esaki ta motor dje auto dje accidente, e auto cu e e e chauffeur cu a fayece tabata maneha. Ya? Con el a keda e auto, esaki ta e parti patras. Pero ora bo mira e front di e auto aki, lo bo ta spanta, bo mira con e auto aki a keda. Anto. Den e kaso aki, nos ta manda palabranan di hopi forsa. Esaki bo ta mira ku ekseso di velosidat a hunga un ròl grandi den e desgrasia aki, ku konsekuensia ku awe un persona a pèrdè su bida den e desgrasia pisá ku tabata tin. Tabata nesesario? No. Si bo ta kore trankil, pero e mesmo persona aki a pone riba su Facebook potrètnan ku post den luna di sèptèmber. Unda ta bisa ku ora bo mira mi ta bin, bo mira e kokoraki ta bin, hala un banda pa sinti un brek. Awel, wak awe unda nos ta. El a fayesé, el a laga su pareha atras ku muchanan menor di edat. Ku awor aki mester bai wòrdu guiá i kargá solamente pa un mayor, ku ta e mama. Bo komprendé ku e persona ki ta biba den e área di Hooibergkavel, e E víktima di e desgrasia e ta bira den e di dies morto di tráfiko pa nos loke ta tráfiko insigur na Aruba. Di parti di Headlines Group, 24 ora etc. Nos ta manda palabranan di hopi forsa na e famianan di e fayesido i ku e sosegá na pas. Mi no sa kon serio. e otro víktima ta, pero si nos por bisa ku e tabata un impakto hopi fuerte, probablemente tambe lo ta heridá, pero ku ménos gravedat. Te na momentonan aki, man spera ku tur kos bai bon pa e persona ku a keda na bida. A komprendé ku tin un delegashon a sali pa India. Bo sa ora mi skucha konan aki i mi mira situashon di pais Aruba, bo ta haya nan ku nan mes ta buska biahe pa bai ariba kustia di pueblo. Bo ta komprendé? Nan ta bai India supuestamente reunionnan di Interpol. Esaki ta e dump ku tin di komisarionan, alto komisarionan ku tin einan den Wonderland. Den Wonderland tin un tin un kon yama un dump di alto komisario. Segun nan, anto nan ta un klik. Awe bo ta haya e klik ta for di Minister di Hustisia te den Wonderland einan. Esei ta e klik di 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 hendenan ku ta na kabes di hustisia ku pronto nan ku nan tur nan maskarado lo bai kai. Ke men, pa bo tin un bista mas o menos kon e kos ta hinká den otro. Anto nan ta bai India awor. Mira ku ora tempu ayá, Nel tambe a bai India. El a bai kore riba kamel, nan di ku nan ta bin, el a bai hiba asta su ruman a bai India kuné si mi no ta herá. El a hiba su ruman komo liaison. Mi ta, ey, bo ta kore, bo ta di historianan ku nos por konta bo di di tempu di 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 Nel di Berku tambe a bai India. Puntra kiko el a trese, por ta un kralchi el a trese Aruba di India òf un, ta na India tin e tapijtnan tambe ku bo ta bula? Ha? Ah, Arabia. Ah, nan bai India bo, na India. Nan bai India bai kore, bai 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 wak kiko tin e bounan ban di India. Supuestamente union di Interpol. Gran kos nan bai hasi. Ami ta komprende pasobra ta gani keiru nan tin. Pasobra ami ta mira nada ku Interpol ta hasi pa ku Aruba pasobra mi ta komprende ku bo mester tin un representante di Interpol. Segun mi tempo ya meneer Davelaar tabata handle, e ta ku penshun. Segun mi e tabata Handle pa Interpol. Nan nos punda Django. Django mester sa. Poko dia mi a topa meneer Davelaar na pump station di Citgo Boulevard aki. Mi a kombersa kuné. E ta ku penshun. Pero loke mi ke bisa ta. Mikrofon aki nan Marco. Ya awo. E e direk e hefe di Interpol Aruba, dus esun ku ta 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 maneha Interpol ta haña un kos ta kobra algo den banda. Segun mi nan ta papia di 3000 dòler. Check Patrick Marco. Marco, ami ta papiando pa Dios aki. Segun mi ta haña 3000 òf ta 3500 dòler aparte di su salario. Anto ta p'esei nan ke p'e bai. E tempu ayá nan ta bisa mi e komisaris di polis, e hefe, tabata haña un suma di plaka tur luna apart pa ta representante di Interpol. Oh. Ta fe Merka of ta fe Interpol me of nos ta bai investiga e koi. Segun nos ta komprende tin plaka. Interpol tin sen. Ke men ami man pone abo ta komisario, abo ta representante di Interpol na Aruba, bo tin bo schaal 16 ku bo 25% riba dje ku torno ku bolbe. Den banda. Anto den banda bo ta haña un kona dòler. Interpol salaris. Un Interpol salaris. P'esei tin un pelea pa Interpol, pero Interpol mester kai bou di KPA. Ami no ta komprendé kon a laga e koi bai, si ta pa poder, si ta pa plaka, paso si Of pa Interpol estupides. Of no kapasitá. Paso si Interpol bisa Interpol Colombia ta buska Patrick Pascal. Abo pa kere Dolfi ta bai sali for su kantor bin detené Patrick? No, e tin ku yama polis, e tin ku yama KPA, pa KPA. Apuntá un departamento pa handle. Pa bin detené Patrick pa pa mand'é Colombia. Anto ahorita pakiko tin un NCTV anto? Nos a krea ko pa krea ko pa akomodá hende. Sin balor. Nos no ta bin pa e servisio bai dilanti, no, e no a bin pa drecha ko, el a bin pa akomodá hende i por ta den e proseso drecha nan salario. Anto hür un ofisina tambe, atei. Atei. Den Vondelland. Sí, di nos hendenan, tanchi. Komende? Nan tin nan mesun ofisina, parse eiden nan tin un, nan ta bisa mi, ami bai nunka den, pero nan ta bisa mi ku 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 pantaya flat screen, un kos karísimo. Pa ki? Pa wak futbòl? Pa wak futbòl lo ta, paso KPA. Nan por paga ni overtime. Den polis nan por haña ekipo, pero e nan si. Anto e ora bo ta mira unda e prioridatnan ta. Ken ta mas serka di minister, hende, kòrda bon, no ta no ta nos ta bisa no. Kaya ta papia. Grupo elite. Kaya ta papia ku hustisia na Aruba ta wòrdu manehá eiden, den e kuater murayanan di edifisio di Tanchi. Anto einan desishonnan ta kai. Ta nan ta dirigí menius. Anto, ban wak ki ta pasa. Anto e idea ta speed pa crea un directoraat van justitie, pa bin un overkoepelende orgaan. Bou Hustisia, un departamento pa e ora nan, e ora si nan kabi maneha tur kos. Esei ta e plan. Bo ta wak esaki ta e grupo, no? E grupo ku ta maneha awoki di nan ku bo mester ta bon den e gang ei, Den e klik. Den e klik ei, anto bo ta kla. Si bo ta for di e klik, nan ta kaba ku bo ruman. Nan ta traha bo chalaka pa bo, nan ta nan ta trompiká bo. Si bo ta straatdienst, bo ta dèt. Bo ta bo ta ko. Depende kua departamento. Paso mane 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 por ehèmpel, dam un ehèmpel. E departamento por ehèmpel di arrestatieteam, ruman nan tin outo pa parti, anto no outo barata. Mi ta disa un ehèmpel. Dikon? Paso esaki ta e departamentonan ku e grupo aki ta stima. Pa nan esaki ta e prioridatnan. E gruponan aki mester haya auto caro, mester haya kiko, haci esey, haci esey, pero tur bo teamnan cu ta bo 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 backbone di bo KPA, bo cuerpo policial, nada. Nan ta manera lubida. Y kere mi, asina ta. Y Rocco sa. Pasobra Rocco mas cu tur hende awe sa miho, pasobra e tabata den management team di KPA, e tabata director na kia, E ta minister di Husticia awe, anto puntr'é kiko el a hasi pa yuda Kia ku tur e desaster ku tin, ku no tin niun kura. No tin niun hende ku por siña bo algo di Kia mihó ku bo mes. I kuerpo polisial. Ba bin di Kia, ba bin di polis. Anto ta e dos instansianan ku bo neglishá mas. Awor, si bo ta bisa mi ku andin, bo sa, bo ta bisa, ah, ke, bo ya, e ta polis, e sa mihó. Abo bo bisa esei? No. Ba bin djei. Ba bin djei nan i, i, i. En todo caso bo a scoge pa bo mes, awor ki Atabi, pichon pichon asina aki. E tempo bo ta trahador di Dolfi, awor bo ta hefe di Dolfi. Bo sa den Aruba tin cos cu por den cielo y na Aruba. Antes e ta un di nan. E ta ta trahador di Dolfi, awor e ta hefe di Dolfi. Pero awor Dolfi ta maneh'é. Ta con husticia ki ta bay. Mi ta spera cu e Ramon Arnhem cu a bin di Hulanda, nos ta duna meneer de korpschef beneficio di duda. Pero m'a ripará ku e promé chèns ku bo a haña pa bula den avion bo tambe bai India. Kidou meneer Arnhem, e tambe bai, tambe bai. Ke men Yuri Nicolaas, Veiligheidsdienst, tambe bai. Ami ta sa ku Interpol, ku VDA tambe ta manehá Interpol. Esaki ta un trip kompleto. Ta un trip kompleto. Ta komo 9000 florin, no sa wak e pasashi no. 5000 i kasi 6000 dòler pa un pasashi. Pasobra nan ta bai sinta den baño patras den avion tampoko, na dilanti nan ta bai no. Ke men un kos. Kaminda nan por pone stul drumi, anto pa nan tambe drumi, pasobra ta biahe largo. Biahe largo, bo tin buelo Aruba India, no bo tin ku bula bai diferente kaminda Pa bo yega. pa bo yega India. Anto un reunion ku kuatro sinku ehekutivo top di hustisia bai pa un reunion di Interpol. Ta reunion di polis, bo ke splika mi kiko minister tin ku bai hasi? Pero ruman, E ora ku bo bai ruman ta henter gobièrnu nan nan dispita un tei nan tambe bai. E e ministro a bai Washington, e otro ministro a bai Ecuador, e otro ministro a bai e e Surnam. Ayer mi ta mira Ursel Arends ta manda bisa sindikatonan ku e no por reuní ku nan pasobra e tin reunion na Kòrsou. Tambe ta biaha. E tur hende ta riba un biahamento. E pais ta bin abou. Djabièrnè awor, si Dios ke, nos tin Rijksministerraad pa tuma un desishon riba un KB pa Aruba, un aanwijzing. Anto akinan ta manera e, bo ta kòrda e pelikula di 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 Titanic, e barko ta sink, anto e banda ta toka, ke ta bai, e gai ta ke violin, hihihi, muzik ta toka, aki ta menko. Aki Evelyn ku a traha un buki, a skibi un buki tempi pa Mike Eman, skibi Feestvieren ter ondergaan, e ta hasi e mes kos awo. Bo ta hasi e pió. Pasobra bo ta letterlijk den un fiesta i Hulanda ta serando kranchi riba bo. Hulanda ta sera kranchi, Hulanda ta bin ku aanwijzing. Ora bin aanwijzing nan ta kita pen di minister van Financiën. Ya kaba ta Danilo ta kana ku e pen. Awor nan ta bai kabi kita e pen fe bo. Anto abo ta na Washington ta papia ku banko pa konti fia plaka otro aña na Aruba. Señora. E aña aki mes bo daña plaka. Kòrda otro aña. O bo bai Merka, bo bai, bo bai Chase, Chase Manhattan, bo bai fia plaka. Hulanda bo a da garantia pa bo? No. Aruba bo fia plaka ku sin garantia? No. Ke men bo ta tuma bo mes i bo ta tuma e bankonan hasi ridíkulo i bo ta chèrcha di CFT, bo ta chèrchando di di Hulanda pa pa do alsof ku bo tin e kos bou kontrol. Esei ta un di e tópikonan speed awe. Ta tin un konferensia di prensa di mep eigenlijk, pero minister president a atende e conferencia di prensa di mep, ke men awe e no ta minister president sino ta lider di mep, y Speed, m'a bisa bo esaki, m'a bisa mi oyentenan, mi ta keda korda bosnan. Gobierno mep no ke haña un kabei, avp haña un kabei pa motibu di CFT. Mep no ke hañ'é. Ke men kere mi, nan ta bai buska un excuse pa bin un pa bin un problema pa binte gobierno abou. Bo ke splika mi Speed ku minister presidente a sali di Cocolishi bai tene un persconferencia ku ku partido mep anto el a manda Ursula un koe tocante Aruparking. Paso bon por biba ku Aruparking, Speed den tur bo video ta bisa, Mane nos drenta den gobierno nos ta stop ku Aruparking paso Aruparking a mata playa. Mi no ta. Mi no pag'é y mi no lo pag'é. Tur esei el a Y bisa. ora nos sinta nos ta eliminá. A tabatin sinku aña sintá, señora. Bo ta bin ku Aruparking bèk. Pero awor nan ke tir'é riba Ursel p'e ko bira un problema. Kisas ban kuminsá promé di Hulanda. So nos bai papia shen ko pareu. Ban kuminsá promé ku e aanwijzing. Despues nos yega na Ursel. E aanwijzing tin un situashon kaminda djabièrnè awor Aruba ta riba ròl di Rijksministerraad riba agenda pa trata kiko ta bai pasa. Bueno, si bai komo pasashi bo bai. Bo ma? Bo ta kere gobièrnu lo rabia si nos ta ei? Mihó no, no? Nos no ke pa nan rabia ku nos, please. Ruman, nos ta ei of nos no ta ei, nan ta rabia tòg. Nan ta rabia tòg. Pero e realidat ta ku en bes ku nos a subi avion bai Hulanda, bai sinta ku ku CFT, konvensé Van Huffelen, papia ku minister president, splik'é kiko tur nos ta hasiendo, kiko nos ta hasi otro aña, yega na un afsprak? No! Un tin tempu nos ta biahando ma ni nada un pasa. Ta manera nos no ta mira e elephant in the room. Hulanda ta in the room, rumannan. Anto yori awe minister president ke men, ya! Djabièrnè loke bin bin, ke men awoki den man di Dios nos ta i den man di Hulanda i den man di Adi. Pasobra Adi lo bai tuma un di su promé, e ta, Adi ta bai sinta den e promé Rijksministerraad komo minister, pasobra promé e tabata sinta komo toehoorder, gemachtigde di Aruba, pasobra e no tin funshon, e tabata kampeon sin korona. Awor el a huramentá ke men e promé Rijksministerraad di Adi, por ta e último tambe, mi no sa, pero e promé aki ta pa Adi bai haña un kabei pa su gobièrnu, un koninklijk besluit. Adi, ku e ta bai den historia si, no? E ta bai den bo den bo CV. Ku bo ta e bo bahera bira chefmin na 2017, pero bo no a pasa bo veiligheids bo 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 screening bo a pas'é. Na 2021 nan no kier hasi bo voorzitter di Staten mas, Ba keda hèn, ba tuma bo retiro na novèmber 2021, ba huramentá na òktober komo gèfmin. E koki ta bai den bo rèkòrt, Adi. Sin ku bo sa, mep, mep, bo mes un partido a nèk bo. Awor bo ta bira, da kore, bo, Minister Presidente bisa Speed ku ta Rei Willem Alexander ta bai huramentá Adi na Hulanda. Mi di, Hòmbo. El a hurament'é den portrèt. Mi di, Hòm, tremendo, bo sa, kòrda bo, mi trinta aña di trabou aki, nunka ami no a mira un rei Huramentá Boshy Wever, huramentá señora Ella Tromp, defunto Mito Cruz, Edwin Abad, mi amigo Juan David Rosquin, señor señor Boekhout mes ku awe ta gobernador tabata gèfmen, tempu di mep tin Frido Cruz, ke mas nos a tin? A tin hopi gèfmen. Tur ta na Aruba nan huramentá, pero Adi lo a bira e promé, segun Minister President, ku ta Rei Willem Alexander ta hurament'é. Pero Ate. ata Rei Willem Alexander para no mentá ni? E lo, Adi, bo, Adi, bo no a komprendé bon. Loke men pres tabata ke menta ku bo ta bai huramentá dilanti pòtrèt di Rei Willem Alexander. Bo no a komprendé bon. Aba kere ku bo ta bai Paleis de Dam òf paleis na na Den Haag bai huramentá seke rei. No. Loke Minister President ke menta ku bo ta bai huramentá dilanti e rei. E representante di e, pero. Anto e potret di rei ta tei, pero e rei no ta tei pa huramentá bo. Pero, pero nan por gañá bo si, nan bisa bo ku no, ata, ata, ata e rei pará na bentana e ta wak bo. Ke men adi e úniko kos ku bo a haña ta un funshon pa bo promé trabou, ta bo promé Rijksministerraad ta pa bo bai tuma un aanwijzing pa Aruba. Pero bo bira e karta ku ta bai rònt ei? Sí, kijk, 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 sí, kom aki. Kijk, kijk, sí, sí, sí. Maar is het No, no, no. Ah, maar jullie zeggen, el a manda un carta caba pa Van Huffelen. Como rey, como, como jefmen, no? Tin hende no ta gusta bo, Adi, nan ta, nan ta masha pendiente di bo. Constantemente mi ta mira un carta, un supuesto carta, mi sa cu ta un, un joke ta. Pero nos ta bay lese, Pero ta e, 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 e carta pa bo, pa bo tambe hari cu nos, pasobra maña di yen hende, anto e prome carta di Adi Thijssen pa, pa señora Van Huffelen, Anto e hendenan ta manera chèrchè di e keik. Nan kada biaha keik, keik, keik. Awèl, nan a traha un karta pa bo tur na keikinan. Ha, ma yegi. E promé karta ku Adi a manda pa Van Huffelen aan de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelatie, mevrouw Alexandra van Huffelen. Anto el a bai dieskuater di òktober, e promé dia di trabou. Ya. No, Kijk, secretaris. Wacht, mi ta ripití. Kijk, secretaris. Als gevolgmatigd minister. Asina e karta kuminsá, Kijk! Aha. Skucha mi, mira mi aki, Van Huffelen. Mira, secretario di Estado. Als gevolgmachtigd minister heb ik gekeken dat ze in Nederland en in Aruba naar mij, naar mij hebben gekeken of ik zal gaan kijken naar wat de werknemers van Aruba Huis hebben gekeken, wat de voormalige Gefmin Besaril heeft gekeken en gedaan. Ik zal mijn uiterste best doen om goed te kijken of Besaril niet goed heeft gekeken wat de, wat de kosten zijn die hij heeft gemaakt en wat het Arubaans volk naar hem nu kijkt. Ik zal verder kijken en verslag hierover geven en zal kijken of ik ook via een volke de kijkers ook naar mij kijken. Ik hoop dat u met, met mij meekijkt en we samen kijken met de Rijksministerraad ervan zal kijken. Hartelijk, hartelijk kijken. Wanga di Thijssen, hè? Geef me naar Aruba. Bosnan, bosnan ta kansi homber. Ta kansi homber. Ban skucha minister president. Minister president, djabierna wo ta bo dia. Djabierna wo ta mepdag den Rijksministerraad. Abo lider di partido e prome minister president femenino di pais Aruba. Bo ta e prome minpres femenino ku ta bay haña un karta di rey yamá un Koninklijk Besluit, un KB, un aanwijzing. Kon bo ta preparando p'e? Konta e pueblo di Aruba. Kon bo sa habri siman e siman di KB? Kon bo sa kla p'e? Konta mi, konta mi. Esaki ta e siman naturalmente, manera bo ta bisa siman djabièrnè awor bintiun di òktober riba e agenda di Rijksministerraad tin e aanwijzing pa Aruba. Manera ku mi a indiká desde prinsipio kaba nos nos input tabata ta pa purba evitá e aanwijzing. Pues nos a hasi nos a kana diferente trayekto, uno di nan ta e zienswijze, zienswijze ta bo bo defensa no, kon nos a defendé nos mes kontra esaki. Nos defensa ta hopi hurídiko, pasobra hurídikamente un aanwijzing awor aki, na mi humilde opinion, no ta posibel. Pero tambe e ta e ta e tin kontenido tékniko di e parti finansiero. Nos a sigui traha riba baha nos deficit aun mas. Awor aki nanan e deficit manera ku nos a entreg'é den e kambio di presupuesto na Parlamento, ku ta bayendo Parlamento awor, El a baha kaba di doshen i bintishete mion pa shen kuarenta i ocho mion. E ta ganando su kaminda bai Raad van Advies. Mientrastanto, nos a logra bah'é aun mas. Awor kina e ta rònt di shen diesdos, shen diestres mion. Esei ainda no ta riba papel si pa bai Parlamento, esei lo bai den un nota di kambio. Pues, nos ta trahando riba esei tambe pa baha e deficit aun mas pa asina no tin niun motibu pa nos haya e aanwijzing. Pero dus e ta riba agenda, esaki ta e siman di dje, pero manera nos a bisa, nos nos a y nos ta luchando dia den dia afó pa evita cu nos ta haya un aanwijzing. Y esey nos lo tin cu wara djabièrnè y mira kico ta locual cu ta pasa. Men, e ta haci todo por todo pa e no haya aanwijzing. Pero kico bo a haci, señora? Ata bo na Aruba, bo mester ta na Hulanda. Y segun bo ta stabil. Bo, segun, en bes bo ta Papia ku Hulanda pa evitá aanwijzing, boso den kampaña. Stabil, mep ta stabil segun nan mes. Normalmente bo ta laga hende bisa bo ku bo ta stabil. Pero abo mes ta bisa bo ta stabil. Esei ta e tipo di propaganda di bisa bo mes un kos dies bia pa bo kere bo mes. Pasobra bo sa ku bo no ta stabil. Pasobra si mi puntra bo kon ta ku Aru Parking? Kon ta ku e Aru Parking ku tantu bo a bisa ku a kaba ku playa? Habi ko pa mi. Mama dame un koi, Marco. Habi e pa mi pasobra nan ta di bunguera ku rais. Nan ta di bunguera ku rais. Ta rais mi Via na panfleta. Si. Ta aki, ta aki. Diesshete di Diesshete di oktober binti binti dos man. Sabe. Freskito freskito. No pero nos tin nos tin nos tin nos tin men pres aki nan. Laga nos pon skucha men pres un rato pa nos despues nan no bisa bo ku ta Patrick ku Speed D. Aki ta lider di mep Ursel habri bo orea Ursel. Anto kapta tussen de lijnen. Ursel, Geoffrey, e Ata boso kos e aki. señora di Staten, Misha, Raymond y mi amigo Kamperveen. Kamperveen. Boso skucha bon, boso kuatro skucha bon. Aki ta Patrick ku ta Speed D. Aki ta tanchi Eve me ta manda boso un mensahe, pero bo tin ku skucha, anto manera Speed ta bisa, bo tin ku read between the lines. Pasobra e ta mandando boso un mensahe. Al buen entendedor, pocas palabras I no basta. bin play kens, por fabor. No bisa manera min sa. Mi ta komprondé. No, en ke men esei. Ateki, señora, kiko ta kiko? Kon mep ta pará? tokante e dilema di Aruparking. Kontami. Wak, mi posishon pa loke ta Aruparking ta konosí. Semper m'a vosifer'é i semper m'a para tras di dje. Aruparking ta un di e motibunan pakiko nos sentro di siudat ta manera ku e ta. I esei ta danki na gobièrnu di Mike Eman di avp. Nan a kuminsá ku mata nos sentro di siudat ora nan a bin ku e tram. Despues a bin ku Arupark. Esei a kaba di mata nos sentro di siudat, mata e kaya Betico Croes. Ora nos a tuma over gobernashon na 2017, hopi esfuerso a bai hinká den rebibá sentro di siudat. Lamentablemente, tur e esfuerso te awe no a duna su fruto. Sa si bo ta kòrda, na 2017, diesocho nos a organisá aktividatnan, fin di aña, sende lus, Tawata tin hopi actividad cu musica, nos a nos a percura pa tin pa tin gaita, pa tin gruponan musical live y e ta trece un ambiente durante di fin di aña, esey a yuda, despues atrobe e e e interes ta baha un poco. Nos a bin cu Aria, nos a papia varios biaha di e plataforma Aria, despues nos a bin cu un otro fundacion, nos a haci hopi esfuerzo y den e gobierno aki mi a traspasa tur e esfuerzonan ey Pa Minister Geoffrey Wever cu ta trahando hopi duro tambe den rebiba centro di ciudad y e tin un par di proyecto hopi interesante cu e ta bay comparti proximamente. Pero berdad bo ta mira cu con dificil e ta ora cu bo ta tin un gobierno cu ta tin un mente asina maligno contra centro di nos ciudad, con dificil e ta pa bo corigi e e e tragedia cu nan a ocasiona, cu avp y Mike Eman a ocasiona. Ku bo kier pero bo bo no ta logra pues e daño ku nan a hasi ta ta demasiado demasiado grandi. Ora ku nos a drenta den gobièrnu na 2017 meskos ku awo nos no a gana elekshon nos so. Nos ta den un koalishon i ora bo ta den un koalishon bo tin ku buska un balanse. Nos ta di opinion ku e parkeo i esei ta algu ma vosiferá tambe. Si bo ta lag'ele pa parkeo pagá serka di tiendanan ta un kos ku nos ta kere ku ta bon pasobra ora bo tin ku drenta un tienda pa hasi un diligensia bai bin bèk bo ta paga pa drenta pa sali. Pero bo tin ku tin mas parkeo ku ta liber, ku ta free parking pa esnan ku ke djis bai keiro den kaya. Pasobra esei tambe ta un parti di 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 nos tradishon. Pasobra ta kaya ami a lanta den den un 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 temporada ku ta einan bo ta bai keiro, bo ta kana, bo bo ta pasa ku outo. Nos ta probando tambe di habri e kaminda bèk, pero ya, e daño hasí p'e tram i tur e kambionan ku a wòrdu hasí ta hopi grandi. Pero en todo kaso, dus esei ta mi opinion i mi opinion ta keda mi opinion. Minister Ursell Arends, nos kolega minister, e tin un dilema, e dilema ta grandi. E tin un dilema di un banda ku e tin ku duna su koperashon pa trese bida bèk den sentro di siudat, pero di otro banda e tin e dilema ku e no kier hasi Kapitaalsvernietiging. Kapitaalsvernietiging ta si bo bisa nos ta bai ranka tur e meternan, nos ta kita tur hende for di trabou i nos ta benta tur kò afó. Esei ta kapitaalsvernietiging, pasobra hopi plaka bai hinká ei dena. Pues den esei e tin e dilema. Esei ta su dilema. Pero bo a komprondé si. Pero abo tin un otro dilema. Ba bisa ku bo ta eliminá Aruparking. Bo tin sinku aña. Anto ba ken bo ke tira No, kulpa? di sinku aña ku el a traha duru pa lanta kaya grandi, pero esfuersonan no a duna su fruto. Ke men bo no ta Ba, sirbi. bo no ta sirbi, bo faya. Si, si bo tabata den negoshi, si bo tabata traha pa un doño di un kompania, bo bis'é pa sinku aña mas puru bon komi no logra, nan ta bisa bo ate porta. Den e sinku añanan si un edifisio nobo bin. Pero pa bo tata, John G. Emans, esei si bo por a fix. Esei si bo por a fix. Anto koe e edifisio bendé ku un bendé òf ta bendiende ku un un universidat médiko. Esei si ta bon. Esei si ta por. Koroná kompleto. Koroná, koroná. Imaginá bo. Anto mientras tanto, mientras tanto e e kon ta bisa? Ya kos ta bisa el a kambia di opinion. Pasobra e tamba hasi payasada, ya. Awor el a bai poko dia el a biba Washington, el a keda dies dia. Un reunion nan a tene na cas di embahador cu su desayuno cu el a gusta con e casada y cu a prepara desayuno hulandes pa nan na Washington. Nan a keda contento, nan a para na e trap, nan a saca potret, nan a bin. Nan a bay un gang grandi. Casá di Glembert, Glembert, Eddie Briesen, ta ken mas a bay? Paris a wak den potret? No. Ricky Laclay su cu bini a bay, presidente di RDA. Ah, si, si, tur a bay. Tur a bay. Tur a bay Cairo. Dies dia nan a bai. Nan niun no sa nada di refineria, no sa nada di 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 kon pa maneha e koe. Nan a bin bek. Ketu ketu. Bo ripara? En papia I nada. nos a bis'é, nos a bai rekorda bo, segun mi ta 26 di sèptèmber ta ta, nos ta bai rekorda bo kada 26. E úniko ku bo ta skapa ta esun 26 desèmber. Pero nos lo keda kòrda bo, nami e fruto di bo bishita. Na OFAC of ta unda diablo bo a bai? Washington. Washington ku tur e lugarnan ku bo bai papia bai diskutí ku Merka pa nan kita embargo ariba Venezuela etcetera pa yuda Aruba. Bo sa ta tin tur kos kinan poni. Bo sa tin hendenan trahando kaba den refineria. Bo sa yega ku tur e buya ku bo sa hasi hiba yen hende den por di refineria tuma nan hasi pen bieu einan den porta bin ku un tiki mas bo sa start e barco Libertad ku tin tur shora na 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 yerba bieu ku tin den Dilanti Sport Hall na Santa Cruz ei, un tiki mas bo sa bin ariba ku e truck tambe. Pasa Santana, buska un par di hende di tempo militants ten shit bin ariba. Un tiki mas bo sa ranka tur hende bin ariba kuné. Ata e grupo ka bai, wak nan ei. Esaki ta e grupo. Bo komprende? Awor kada dia 26 di luna nos ta bin pone boso potret pa punta boso, bo sa biaha riba kustia di pueblo, kasá tamba bai, anto nos ke sa kon a para. Kiko tabata e resultado dje reunion? Bin splika! Ya, pasobra hopi balanta bela bo bai Ecuador. Awe as we speak nos ta pagando hopi plaka na koriente. Rednan sosial ta papia tur kos. Ey, e hende rabia speed. Claro! E hende ta bisa ku e no a subi ku 10%, el a subi ku 100% dòbel. Esei hende ta bisando, dòbel. Wel, amo bai paga we, pa punda nan shon. Wak pa mi kuantu resibo di luna pasá ta. E tabata ta 301 florin. Ya? Awe m'a paga 450. 50%. 50%. El a subi. Anto, men, anto yen dia bo no ni na Aruba, ke men. Esa ta mi konta pe luna aki. Semper ta wak awo. Pero em, pa bo komprondé shownan ku e pueblo tin rason pa ta rabiá. Pero bo no mester bisa, no, pero ta desaroyonan mundial. No! E no ta desaroyo mundial. E kulpabelnan ta den kokolishi, brother. Pasobra na web nan a bisa nan, hedge. Nan di, no! No ta hedge. Anto djei Putin a manda un raket di Rusia pa Ucrania, e merkado a koi boom! Den dos dia el a bai halto di di petroleo, anto awe pasobra nan no a hedge, e gobernantenan ei den ku ta biba bon, ku ta kore outi 100,000 heldo, manera Glenber ta kore un outi shen piko mil florin. Su ruman muhé ku a wòrdu sentensiá pa mula di droga ku ta traha den su ofisina kuné awor aki, Tambe ta kore meun tipo di auto di shen i piko mil florin, e meresé auto? Ah? Bisa mi. Pakiko mester un auto? Pakiko mester un auto di 100,000 florin p'e kore? Anto, pa via di nan i den, nan ta e kulpabel. Pasobra si nan a hedge, nan no mester awe hisa e prijs. Putin por hasi kiko e kier na na Rusia, pero si bo a hedge, e prijs awe ta mará, pero boso no hasié. Anto ora boso awor boso a kulpa ku no ku ta pa motibu di Putin e prijs a subi. No! Aboso ta kulpabel, pasobra semper bo tabata mara e prijs ku un hedge, sigurá e prijs di bo heavy fuel oil pa evitá Ku si e prijs subi of baha, e baha ya, e ta un gamble, pero ora e subi, bo a gana. I awor el a subi segun mi dos, tres biaha mas hopi di loke tabata ta. Anto awor ki bo ta kohe e prijs, bo ta kastigá e pueblo. Hendenan ka kampañá ku nos ta bai baha prijs di awa i koriente. Nos ta bai baha edat di penshun. Nos ta bai buska gasolin mas barata. Abo wak nan hasi algu, brother? Nada. Pero nan ta biba bon. Famia ta biba bon. Sobrino ta biba bon. Primo ta biba bon. Rumannan ta biba bon. Ah? Tur e gang di seti, manera mi ta bisa nan tur ora, e ideanan ta un seti degrasiado tin ta goberná e pais aki, ku ta desgrasiando e pueblo aki. E ta duro pa bisa, pero mi no tin otro palabra pa bisa nan. Hendenan ku a kampañá gaña. Nan a bisa ku nan ta bai eliminá Aeroparking. Mi no a paga parker pa parkeermeter. Ok, pero esey ta e e e e. Y ami no ami ta ok E cu lider aeroparking. bisa, pero No, na Gleber tambe. No, pero ban check e presidente di partido. E presidente di partido, e homber cu tin mas peso den E mep. ta rabia pasobra. Nan a steker su auto. Y y nan a bi el a manda un mensahe tambe pa por fabor. No para na su plek. Su plek, aparentemente na James Place nan a bisa su parkeervak ta. Esei bo wak riba reda sosial. Riba reda sosial, pero e ke men ku pueblo no mag para na e lugá di parlamento, na su lugá. Pasobra e e lugá ta di dje. Na unda? Dilanti Ah, dilanti parla pero e hendenan skibi riba riba Facebook den comment, e úniko lugá ku un hende tin sigurá ta den Santana. Santana. Esei ta, e nan bo ta Esei ta bo lugá. Nan ta bai- Ami tambe tin un einan. Tur hende tin einan. Nan ta bai parkeer bo ei den, si nan no kirma bo. Pasobra ora bo bai den un vas bunita asina aki, Pero anto laga na nos kas. ban mira kiko Pero presidente di mep, Ricky Hoek, Kon partido mep ta mira e asuntu di Aru Park? Ursula, Ursula kero skucha, no? Pero wara ruman, e kos ta dilanti parlamento. Pasobra e hende riba red sosial ta bisa ku ta na James Place dilanti dje tin un parkeervak di dje. Asina hende ta bisa, mi no sa. Pero esei ta riba red sosial, pero ami no sa. Pero presis ta unda bo parkeervak ta ruman. Papia ku nos, papia ku nos. Unda bo ke para, papa? No, nos ta den dialogo ainda cu Minister Ursula Ares, Arends, dus pa loke ta trata e parti di parkeo, esai nos ta den conversacion interno ainda cu loke ta Parlamento y e Ministernan, dus esai lo ta keda na vigor ainda. Meneer, y con ta tardando hopi esei? Esei ta e minister tin su manehonan, e tin su personalnan, su expertonan cu e tin cu atende cu nan. Anto ora cu e tin un solucion pa esei, nos lo tende ora kico lo e lo bay bin cune. Señor Hoek ta carga pasenshi si? Sigur, sigur. Mi ta kere nos tur lo tin cu carga pasenshi compara den parti di parkeo pa asina tambe respeta tur e parkeonan, no solamente di parlamentarionan, manera mi a bisa, di personanan cu limitacion y na tur otro instancia, un hospital, un compania cu tin nan borchinan poni caminda cu Ta poni pa no para, pa tur persona respetá e bòrshinan ku ta poni spesífikamente asigná na un persona. Ya, nos a komprendé bo. Ke men, loke ta bisando ta ku e nan ta bezig ku Minister Ursula Arends, pero nan no ta kla ainda, òf nan no ta, nan ta den un diálogo, pero nan no a keda kla. Pero mi ta sinti tiki tiki e preshon ta kuminsá subi di, pasobra mep mester un motibu pa buska un guera. Pasobra si no djabièrnè, A di Thijssen ta behan su aanwijzing. E no e ke toch? Dus e ora e e mep no ke un aanwijzing. Ki men ta buska un problema unda ku unda ku no tin i ta sinti e e Aru Parking ki di ripiente president di mep ta papia, di ripiente lider di mep, minister president ta sali pa tene un persconferentie hunto ku mep pa e por bisa su punto riba Aru Parking. Pero ta den sede di mep bo mester bis'é señora. Ta den ministerraad bo tin ku bis'é. Ta bo ta manda. Tabo ta ta kon. Sai tira piedra skonde man. Skonde abo ta den tempo di pandemia bai yama bo mes e opperbevelhebber. Awel abo ta e opperbevelhebber awo den minister abo ta bisa Pali muhé. Pali muhé ta asina koko Joali na trapa bo pa bo propaganda bo ta un pali muhé. Awel pali muhé bo ta bai den minister bisa Ursel elimina Aruparking. Pero mep Ricky, bo tin ku bisa A, bo tin ku bisa B sí. Mi no ta ei pa defendé Ursel. Pasobra ami personalmente mi no tin problema ku Aru Parking. Ami tampoko. Ke men ami nos ta pag'é kinan den ofisina, ke men a nos no tin problema. Pero ami no ta politiko, hende mester vota pa mi, pa boso sí. Bo ta komprendé? Esei e diferensia. Si bo bisa, dus Ricky, mep, si boso bisa ku boso ta kontra Aru Parking, e ora bo tin ku ser'é. Paso un por keda paga hende sinku aña salario sin traha. E ta mane un. I Arubus no tin plaka. Arubus ta bankarota. E ta mane un Arubus, e ta mane un Sedimar, e ta mane. Postkantoor. Asina. E free zone, ta kompanianan ku ta pèrdè plaka di gobièrnu. Ku gobièrnu tin ku hinka sèn di nan. Awèl, nos no por sinta wanta e ora. Si boso bisa boso eliminá Aruparking, e ora Ricky Hoek por tin ku kòrda bisa su tras ku mep ta bai sera Aruparking e ora. Pasobra e no por keda asina. Bo no por keda pa, bo sta matando Arubus. Arubus mester di entrada di Aruparking pa nan por sobrevivi. Ke men si boso kibra Arubus su source of income, su forma di haña entrada, e ora di boso, gobierno, tin ku duna Arubus mas sèn i bo tin ku manda tur e trahadornan di Aruparking kas. Esei bo tin ku bisa tambe. No tira un pará anto bai laga Ursel wanta e palo. Pasobra Ursel a yega el a haña Aruparking. Anto bosnan a bai, bosnan a a A forma gobierno 2017 cu e tata di Aruparke cu boso a lastra cu hasta famia la hür lugar di dje cu e kico ta mata Caya Grandi cu kico ta tin un mohe ey man ta bay grita hunto cu Ricardo tur a Habri caya bek! Habri caya bek! Habri caya bek! Payasada boso bay den parlamento haci desordo. Ata su negoshi Benetton a sera bou mep. Unda bo bay grita e ora Tatiana? Bo negoshi el a sera toch? Nan Aru Parking, nan a elimina Aru Parking, bo negoshi a sera toch. Ke men un ta pa via di parkeerplaats bo negoshi ta bai malo, a sera sera toch. Pero ya, awe bo ta critica pasobra bo ta coordinador. Escochi. E ta, no, ta skibi press release pa, pa. Gaña? Sí, ta traha pa DVG. Gaña? Eh. We, we. Por la plata baila el mono. Leva bo idioma. Por la plata baila el mono. Pa bo comprende na spañol, na bo Tempo idioma. babay zundra den parlamento, hinka man den cara di Mike Eman, pasobra ta minister president, Aru Park en toko. Tu hende kere paso, ah, paso bo tin negoshi. Bo tin negoshi, bo kasá ta tin, mi sa si bo kasá tin negoshi, bo kasá hereda propiedad di e tempo aya, Aruba Bank, tin famia Eman. Pero e ora ke pasa? Bosnan a hasi un show, awor gobierno sinta, awor bo ta backfire, awor bo ta traha ku gobierno. Pero dikon bo ta sali awor? Awor bo tin ku sali no Tatiana, sali pa bisa nan. Keda konsekuente. Keda konsekuente. Dikon awor ki Arupark no problema mas? Ah, ora ku ta tin otro gobierno, e ora bo tabata mondig. Awor ku bo ta kobra tur luna, ah, awor ku bo ta djòdjò, awor bo no ta papia. Awor ta keto. Ke e kone aki ta kone ku nos mester mira tambe paso Tatiana. Ta Tatiana. Tatiana ta un fam latino pero ta kasá ku John C. Eman. Pero ya, den politik tur kos ta posibel. Esei tambe tabata un di e konan ku a pasa i. Pasobra Glenn a bisa ku awor el a kambia di opinion. Pero escucha Evelyn ainda papia, p'esei. Awor Evelyn a sali. Awor Glenber aba bin defendé kon Evelyn a bin bolbe mat'é. Ke men Glenber, awor bo tin ku bolbe mira kon bo ta bai kambia bo opinion. Pasobra bo opinion ta kambia segun esun di Evelyn. Huntu ku Eve, kon e? Eve, Eve. Eve yam'é of ta Eve, Eve, Eve. Awel. Eve segun mi ta yam'é. Pero nos tin mas kos di Evelyn Anto Wever Croes. Este ke ta mira oranje ta heel mano. Nos tin un kopa pa ki rato no bai leu no. Nos tin un kopa awo ki rato nos ta pas'é. Esaki ta Het gerecht in ambtenarenzaken van Aruba. Uitspraak van 17 oktober. Awe, trempan. Number Aruba binti binti dos binti trinta i dos sesenta i sinku. Glenber pa bolbe perde kaso. Ya, bo sa. Chis aki rato. Te contaba un chis, Keda bo, ey. Pero na Ecuador, pero te na Ecuador pa perde E te yega kaso. via email bo ta ye. Glenbert, entre ami cu bo no no conta hende. Pa bolbe perde kaso. Duro ruman. Ey, bo ta sigui pompa. Tene kita ora pa bo laga cay. Laga cay. Ey, bo sigui bo singu hasi, manera cu ay ta bisa. Mi tin pasa bo video e. Cana bay Santana. Boso mes. Djis aki rato. Pero shownan, prome ku mi bai na e parti aki mi kier akorda bo si ariba Vanguard, un kompania di administratie ku ta yuda bo set up bo eenmanszaak, bo VBA, kualke tipo di kompania, vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting, un prijs spesial pa e 60 plussers tambe por ta ora ku bo ke bai inskribí na SVB. Ya? Bo por yama nan 593 65 dies of 560 6196 pa nan yuda bo. Sí. Tambe, check meeting room pa mi, Marco, si bo ta kla kuné pa mi. The meeting room, tene aki, ta kaminda ku bo por tene, abo ku tin un kompania, bo por tene bo konferensia di prensa. Bo ta bai, tin parking lot, den Dakota Shopping Paradise ta keda, tin parking lot, Tur esei tin. Pero awor ku nos yegando fin di aña, bo tin un lugá kaminda bo por hasi bo kèrsdiner pa bo kompania, unda boso tur ta kome huntu den e lokalidat aki, mèrdia, dependé e ora ku bo kier. Anto wak e sètòp dje lugá aki. Djis wak kon bunita e sètòp ta di The Meeting Room. Bo por kuminsá reservá for dje awor i kaba Pa bo hasi bo kerstdiner, si bo ta un kompania ku tin diesinku, dieseis, diesocho persona, nan ta set up asina ki nèchi un bunita mesa ku tur e set up di Pasko etsetera. Anto bo ta yama nan dja for dja hoy kaba bo kuminsá reservá e ora, e fecha pa bo prepará pa bo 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 sena di Pasko òf bo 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 kerst lunch, ya, ku bo ke hasi, ya, por bin un lunch tambe, anto ku airco lugar nechi, bon hinká den otro, wak e, bo ta haya bo kona, bo ta, ya, bo na un buffet, i asina bo sta kombersá un rato ariba e ambiente di fin di aña den un lunch, etcetera, gezond den un lugar nechi tambe. Esei ta e meeting room. Yama nan awo, sinku nuebe tres 65 dies. Of sinku seis sero seis un nuebe seis. E ta un kaminda bo por hasi tambe bo bo reunionnan, so e ta meeting room e ta. Bo por hasi bo bo reunionnan tambe einan, no ta problema. Tur esei ta posibel. I tene bo konferensia di prensa si bo tin. E shownan tambe mi ker rekorda bo riba Ecogas, kumpra bo bòter di gas na Ecogas, ayanan na Tanki Flip. Sí, pa bo e kaminda bo ta haye, pasa e rotonda bai norte un sinku shen meter, na bo man robes bo ta haye einan mes, kaminda tabata Maduren Songs, bo ta e ofisina di Atco, awel einan ta kaminda bo ta kumpra bo bòter di gas via bentana i nan ta pasa nan meta ranka e bòter di gas, kita koy e bòter di gas Foi den bo auto bashí, mahos ku bo tin ei, na abo un yen yen nobo nobo, ah, pa bo bai kuné. Esei ta Eco Gas. Anto tambe Apex Cement, eskohé pa kalidat superior. Apex Cement, un cement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. No lubidá, esei ta Apex Cement e paketá na Aruba i esei ke men ku e cement ta fresko fresko. Apex Cement bo ta haña tambe na Do It Center, tambe bo por haña bo Apex Cement. Daizuki, unda ku bo bira ta Daizuki bo ta mira e erko ku abo mester pa fria friu friu. Anto bo por yama nos awo, nos ta bin deliver e erko pa abo mesora 592 25 40 of 583 99 44 ta e number di telefon. Anto Antraco Plaza, aba lanta ku un gana di bebe kofi, bai gana ku un gana di hasi gym, bai un gana di drecha bo huñanan nechi nechi. Awel einan na na Antraco Plaza bo ta haya tur kos, si si, bo tin asta lugar di bende muebles, lugar di bende paña. Yega na Antraco Plaza i kla bo ta. Un seis sinku ta e number di forenses. Sí, si bo ta envolví den un aksidente, yama nan mesora pa nan bin dokumentá e aksidente. Esei ta un seis sinku e number di forenses. Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Yama nos pa un quotation, 588 4259 i nos tin patruya na riba kaya i paketenan bon bon pa bo keda bon sigur i sigurá ku bo sistema di seguridat. A to Z Roof and Home Restorations Problema ku dak ta lèk awa? 741 48 dies 741 48 dies Yama nan eksperto di drecha dak pa bin yuda bo. Atco Heavy Equipment Tin servisionan pa lasta container. Nan tin pa bo tambe e ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno kla kla, virgin virgin, pa bo ranka sali ku un otro edifisio. Esei ta Atco Heavy Equipment. Blossoms, kumsa prepará, kumsa reservá pa fin di aña ku Blossoms. Sí, pa bo dinner. Ya, nan ta habri for di sinku or te ku dies or. I nos ta deliver bo kuminda tambe. Yama for djawor i kaba, kumsa hasi bo reservashon na 586 3388. Si bo ta bai biaha, anto bo ke sinti un kaminda, kumpra un ticket pa bo biaha, awel ta Fast Ticketing Branch bo mester ta. Sí, Fast Ticketing Branch. Ta kaminda bo ta yega na LG Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, pabou di Digicel Boulevard, anto bo ta kumpra bo ticket, bai seka maho, anto ku un smile e ta bende bo un ticket pa bo bai unda ku bo kier. Esei ta Fast Ticketing Branch. Anto si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel. Sí, e ta posibel pasobra na Fast nan tin na mes un avion ku ta hiba tur kos pa bo. Esei ta un Inter Island Express. CarQuest ta bende bo e piesanan ku bo mester pa service bo auto. Sí, service bo auto, esei ta CarQuest ku tin bo oil filter, bo fuel filter, wiper, tapijt, air filter, azeta, delaste un kos ku bo mester pa service bo auto i si bo mester un piesa pa bo auto o bo vehíkulo, anto na rua bo no ta hay'é, nan ta order'é pa bo i kla bo ta, bo ke kore ta subi kaminda bèk. Shownan tambe mi kier a bisa bo ku Gloria ta habrí ya, anto ta e sentro kaminda ku abo por yega tur dia pasa ratonan dushi ku bo famia, ku bo pareha, ku muchanan, ku bo yunan. Nan tin lugá pa e muchanan hunga. Nan tin pa bo kumindanan sabroso. Manera awe nos ta bai saboriá un dushi salada despues di notisia na PF Chang. Mi kasá a siña mi kome salada aki. Tremendo, ya. Bo ta haya tambe bo ta haya Sizzle einan, bo ta haya Olive Garden, mainta bin bebe un koffie na Starbucks te ku anochi. Bo por haya tambe Pizza Pizza, un lugar di ice cream. Bo ta haya tambe Lettuce Eat. Bo ta haya un lugar pa e muchanan hunga, ya, ku ta stay and play. Tur e lugarnan aki t'ei pasobra e ta un lugar pa famia pasa natonan dushi. Bishita Gloria, nan ta warda ariba bo. Nos ta bay continua cu mas informacion mientras cu campeon ta warda bo ke pisca cora di plato cu nan a haya y tambe pisca cora na mochi y bo chicheibi. Nan ta warda riba bo, ya. Pasa busca di bo na campeon. Em, Pascal, di un sentencia cay, esakinan ta bofta trae bofta. Of, of skop den bo atras, bo ta haya constante aki pasobra Hamber ki no ta bo ta siña. hungando, bo ta keda hunga, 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 saca bo conclusion compay, saca bo conclusion. Saca bo conclusion, esaki ta un caso den het gerecht in ambtenarenzaken van Aruba, es ta un caso den corte di empleadonan publico y den esaki ta un caso cu Jacqueline Herwood cu ta e director interino di Dimas, of den den management di Dimas, a entama contra de minister van Arbeid, Energie en Integratie, Glenbert Croes. Pero biaki Glenbert a dicidi di busca un par di top abogado, abogado Persey, Perse, mi no conoce, y abogado Genot de Cuba, hunto cu abogado Zeppenveld. Ta poco top abogado pa defende Glenbert pasobra e señora a cuminsa un caso pasobra nan a ontzeg e toegang. Den lar, no? Si, den ambtenarenzaken. El a, el a, nan a ontzeg e toegang e no por drenta Dimas. Segun nan e ta, e ta bezig cu Anto, cosnan. Aha, e tin, no, awo, loke, loke, esaki ta meun co cu e. El a purba cu, cu. Ke el a haci cu e ruman di, di, di. Di Herwood. E ruman di Herwood ta hasi IT eiden. Tambe Glenmore ta bin ku el a tende Kaya ta papia ku e ruman ta echa baina, anto keho a yega serka dje. Fout. Ora un hende tin un keho riba un ambtenaar e tin ku bai landsrecherche. Einan bo ta keha. No na minister. I esun di Harwood su ruman, Herwood su ruman, e no a wak op pasobra e su contrato a kaba tambe. E ta contratá, nan a kaba e contract, kla. El a libra di dje. Ta cuestion cu nan a kite. No. Su contrato a caba. Su contrato a caba. Nan a renob'é. Nan manda e cas, pagu'é te ora su contrato caba. Nan a bisa, ok, nos no Awor renoba e ke contrato. ruman muhé cu ta un hurista. Cu ta un djaka. Glenbrook no tin chens. El a bai cu tres abogado. Jacqueline Herwood a bin su so. El a defende Sin su abogado. mes. E mes defende su mes. Awel, Glenbrook, bo no t'ei, pero mi ta kere Gisette tin cu manda informa bo. E beslissing. De rechter in dit gerecht schorst de aan verzoekster opgelegde toegangontzegging met onmiddellijke ingang en verstaat dat verzoekster haar werkzaamheden zal hervatten. Normal hues ta bisa mi ta schors e toegangontzegging. Pero e biaha e hues ta bisa en, en verstaat dat verzoekster haar werkzaamheden zal hervatten. Ke men Man e tin ku bai traha mesora bek. Wijst het meer of anders verzochte af. Hues Engelbrecht a tuma e desishon aki rechter in ambtenarenzaken, uitgesproken in raadkamer op 17 oktober. Awe. Ke men loke ma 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 mira kinan, anto esaki ta e wega shushi ku Glenbert ta hunga i tin bia ta bon pa nos trese padilanti nan. Ora boso lesa kinan boso e ki rato bo ta lesa e ta bai ta riba bintikuater ora bo por lesa e kompleto. Pasobra na bintikuater ora so bo ta lesa esei den bon dia nan no ta publik'é. Pasobra bon dia ta riba un ko pa kaba ku Dimas pa persiguí Dimas wara nos kos anto ora nan pèrdè e nan no ta haña e uitspraak pero bo ta riba bintikuater ora. I ora nan ta burachi nan skibi ke kèns nan riba Facebook. Skibi Ken ta disparate. korupto ki ki. Tur hende ta korupto. Ta nan me, e koki ta dje skini ta sali, no? Ta dje skini me ko ta sali. Pasobra lesa kiko hues ta bisa. Bij de bestreden beschikking heeft verweerder aan verzoekster een toegangontzegging met toepassing van artikel 48 van de LMA opgelegd. En heeft hiertoe, kort gezegd, ten grondslag gelegd dat de toegangontzegging in verband met een onderzoek naar de werkwijze in de afdeling van asielaanvragen plaatsvindt. Desgevraagd heeft de gemachtigde van verweerder ter, ter zitting uitdrukkelijk te kennen gegeven dat het in deze geen disciplinair onderzoek betreft, maar dat het onderzoek is gestart naar aanleiding van meerdere berichten van onregelmatigheden die de minister heeft bereikt, die duiden op ernstige verwijten met betrekking tot het werkwijze van verzoekster bij de afdeling van asielverzoeken. Ke men hende ta papia, anto e kos yega na orea di Glenbert. Tin mas kos ku hende ta papia, pero abo ta ministro. Anto enige concretisering van de vermeende onregelmatigheden van de, van de berichten is evenwel uitgebleven. Ke men hues a bisa, bo ta bo bisa ku hende ta bisa yen kos di Jacqueline Harewood, pero bo no trese den korte. Bo no a bin kuné den korte pa bisa kiko ta e on, pasobra hende bo papia kiko nan ke. Di bo tambe Glenn, hende ta papia hopi kos, nos si bo kere nan? No mane, hende ta bisa hopi kos di bo, pero nos si bo kere nan tòg? Awel, kon abo ta bai trae hende? Bo tin ku zoek uit. Het gerecht overweegt dat dat uit de stukken van de verhandelde ter zitting kan worden geconcludeerd dat dat in deze sprake is van een onderzoek naar de algemene werkwijze en procedures bij de afdeling Verdragbescherming en niet is gericht op enige onregelmatigheden in het kader van het ambtelijk tuchtrecht gepleegd door verzoekster. Dit klemt te meer nu in de bestreden beschikking een precieze reden voor het opleggen van de toegangsontzegging ontbreekt. Dat de aanwezigheid van verzoekster op het werk het te verrichten algemene onderzoek zal bemoeilijken en of het ongestoord functioneren van de afdeling verdragsbescherming zou belemmeren, is niet gebleken. Te meer nu verzoekster onweersproken heeft gesteld dat de Dimas niet betrokken was bij de besluitvorming ter zake van deze ordemaatregel. Ke men, el a schors Jacqueline Harewood sin puntra Cathy Pascal mee. Ke men, e no a puntra director of informé pakiko e ta e ta suspendé su tweede vrouw. Gewoon voor di minister dan ta dirigí Dimas. Dat enkele stelling van verweerder dat er gegronde vrees bestaat dat verzoekster mogelijke belastende informatie of stukken zal kunnen wegdoen of laten verdwijnen is, behalve onnodig grievend, onvoldoende onderbouwd en dus daartoe niet voldoende. Ke men e hues aki, Engelbrecht, el a el a bari, el a mop henter korte ku bo Glembert. Paso bo no tin un punto. Loke ku e hues ta bisa bo, bosnan ta bezig ta persiguí hende ku no ta permití e fiesta ku bosnan kier tin den e vreemdelingenketen. Ta p'esei, ta p'esei Ho tin ku bai, p'esei Kramer tin ku bai, ta p'esei Cathy Ruiz tin ku bai, Herwood tin ku bai. Tur hende boso ke hala, e hendenan ku no ta baila riba boso ritmo. Pasobra si e hendenan bai ku boso negoshi, Ante ora ta ok, pero mi ta ripará ku. Hasta ruman di Nella ta manda boso un koi. Señora Odiber, ruman di Nella Odiber tanta di dangui. Segun mi ta ku penshun, bela hay un contrato. Aparentemente m'atende. No, no hay contrato. No? E ta, e ta yong ainda? E ta kabando e su temporada. Su temporada, ta kasi bai. Pero e señora traha hopi aña Dimas. Anto el a manda un kos. El a los un waarschuwingsschot. El a el a los un waarschuwingsschot. Rumai nèl ta, ta hendenan ku tin kabei na lenga. No ora nan tin papia, nan ta papia. Awel, el a los un waarschuwingsschot pa pa nos amigo Glembert i Rockochon. Pasobra bo stan ta bezig ta persiguí hende ku no ta baila huntu ku riba boso ritmo. Pasobra esunnan ku ta baila riba boso ritmo, boso ta iba nan India. Esei ta bai Cairo. Pero ta tin un sentencia di Krams bo ku di bo hasi Bon Dia publiké? No, e ta sali den Bon Dia. Ora ora ku nan a publiká ku Kramers a bai kas. Esei si. Ku ta e sekreto di VDA. Aha. Ku a wòrdu diskutí den Ministerraad. Manera Ministerraad pap, Glenbert ta yama Bon Dia pa nan publiké. El a fit su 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 satelitenan. Anto awo ku hues a bisa Kram a bisa VDA ba faya, bo ta traha riba redo, bo no tin niun prueba. Hues no, hues. Anto president di Staten den no. Pasobra ami ta sa si Speed mas sin algo nobo. Ora bo bai den bezwaar kontra un rap un investigashon di VDA, Tin un hues, tin president di di korte di Lar, esta señor Pio Sommer, ku ta un ex polis, ta ta griffier di Staten ku penshun, i e president di parlamento tin un zitting. Nan tres tin den. Ke men president di Staten a skucha e wega di Yuri Nicolaas den VDA. E segun mi el a hasi un kos ku e no mester a hasi, pasobra segun mi e no ta den Pero bo sa ki, bo sa kiko ta pret? VDA ta faya, hues ta Draai nan desishon, dal nan un palo, bisa nan duna Kramers su papel di bon kondukta pasobra bo no tin nada kontra e hòmber. Anto komo premio nan ta bai India, India, ban India ban Keiro. Mañan bo ta haña tur riba riba tapijt na India esei aki nan. No, pero nan ta bai, tambe tin tapijt. India nan ta bai. Pasobra normalmente si ta un ámtenar hasi un fout, E tin ku haña un kastigo, tòg? No, pero si bo den klik. Bo tin ku hasi disiplinair onderzoek, tòg? Bia pasá nan a bisa ku e señora Lori Simmons Brother. na na imigrashon na aeropuerto e no ta íntegro, kita su badge. VDA! Señora Lori bai korte kontra Meu nan. style. Meu style, gana nan. Awo Lori por bin traha bek. Pero kiko ta pasa ku VDA? Esei ami ke sa. Dikon ora un polis faya, nan ta kit'é for trabou, nan ta ontslag e, nan ta disipliner. Si un trahadó di Dimas faya, e ta e ta haña kastigo. Un duanero faya, e ta haña su kastigo. Dikon ora VDA faya, ta p'esei nan ta bisa, Who's watching the one who's watching us? Pasobra VDA is watching us. Nan ta lur tur hende. Y awe gang completo nan ta bay India. Esaki ta Pero ken? ken ta controla nan? Awo bay corte den caso di Kramers boso perde. Awel ami ta Kramers mi ta demanda. Nan ta bay demanda tur un pa un. Personalmente. Un pa un. Kramers ami ta bo personalmente mi ta Un demanda. pa un civil. Civil recht. Bisa juez. Pa nan siña. Bisa Bo tin ku karga. bisa nan inmateriële schade. Anto laga e. Sa dai mi nomber, mi por a drumi anochi. Paga mil florin pa kada nochi ku mi pega soño. Esei bo mester hasi ku nan. Pa nan siña. Bai trai redashi, pone kor riba papel. Ruman, ora awa para bira den e kaso di Kramers pi, segun VDA, un hende bin keha riba Kramers na VDA. Abo ta sa ku na VDA tin un kantor pa entrega keho? Normal, si Kramers mester hasi algo den su trabou kontra mi, ami ta bai polis p'e. Mi ta bai lansa recherche. Mi ta bai na su hefe di polis, toch? Paki mi ta bai VDA? Straño, toch? Ami ta sa ku nan tin un post di duna keho. Ami tampoko ta, mi ta sa ku nan tin, ma lo mai e post. Mi ta sa si nan ta bevoegd. Paso, boso ta polis anto? Boso ta buitengewoon agent van politie? Boso por traha un proces verbal? Esei ta boso trabou? Hoor hende pa kasonan civil of casonan penal normal bo ta scucha y bo ta geef door pero of ta bo ta bira derhao mi ta comprende ma pero tur hende laba man ora e cos bira hot cu di kramer derhao tur hende laba man no ta VDA di anto unda VDA ta nos ta bay India nos ta bay Cairo bay India Interpol tin un reunion VDA tambe tin cu bay minister tin cu bay polis tin cu bay NCTV tin cu rumannan. Bosnan tur ta tin un deskonekshon ku e realidat di Aruba. Boso tur. Boso tur i boso boso ta wak Glenbert ta bezig. Glenbert ta echando baina. Boso ta wak ta perde kaso den korte tras di otro. Korte ta drai drai Glenbert su desishonnan. I boso no ta bisa nada no. Wi, kòrda bon no, wi zwijg stemt toe. Boso tur ta keda ketu. Esaki ta bai pa parlamento tambe. Parlamento, boso ta mira kiko ta pasa ku e hòmbernan aki ta perdiendo kaso trai kaso trai kaso. Pasobra no ta un kaso tin, rumannan. Boso mester mira e kaso di Cathy Paskel, Jacqueline Herwood, Richard Kramers, Andrew Ho. Tur e kabesanan den vreemdelingenketen, gobièrnu ta persiguí tur. Dikon? Boso ta hasi boso mes e pregunta? Obstákulonan ta. Pasobra nan ta un obstákulo den un negoshi grandi ku tin ku ta manehá den kokolishi. Pero sta e staten ta manera na soño, rumannan. Un boso mester keda warda pa Patrick ku Speed pa boso tin ku sali yama e minister aden. Yam'é. Boso no ta hasi uso di boso poder. Boso por hasi un vragenuur. Boso por yama e minister pa hasi e pregunta. Konfront'é. Kon bin bo tin tanto kaso, tanto persekushon den Dimas i bo ta pèrdè tur? Pasobra ami ta e pa defendé Dimas. Si un kos ta robes ei den, bo tin ku korigié. Pero asina ki no. Awor ta persekushon polítiko tin den Dimas, anto hues ta drei tur desishon. Schorst de aan verzoekster opgelegde toegangsontzegging met onmiddellijke ingang en verstaat dat verzoekster haar werkzaamheden zal hervatten. Djeshe di oktober, fresco fresco. Aki so den enfoke y riba binticuater ora bo ta mir'é, paso e otro medianan ta bendí cu gobierno, nan no por skibi nada contra gobierno, contra Glenbert, paso si no nan ta haña permiso. Aki nan nos no tin debe cu niun, nos no debe nan y nan no debe nos. Ke men nos por papia tur cos, nos no tin debe cu niun hende. E otronan, pa nan bisa tres, nan tin cu bisa uno, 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 pa gobierno no rabia. Pero nos gusta pa nan rabia ku nos. Papiando di parlamento no. Ey, pero tin kinan no. Ta importante pa puntra, si nan nos haña un reaccion aki pasobra parlamento y minister, bam aki, pasobra kinan ta bisa kinan ta nan sa sigur ku tres hende ta pagando pa vak. Ke men segun mi ta Miguel Manzur, Marisol y tambe Aquanet Gon ta paga pa vak pa nan por para nan auto. E otro no ta paga. Mi ke sa si Ricky ku ke a bisa ku nan nan ta koi su Pleki. su buraki para auto. Si e ta si e ta Ta paga p'e ta paga pa p'e e buraco. p'e buraco di para auto. E vak. Bo comprende? Pasobra tur hende ku paga, Ricky. Tur hende ku paga. Bo tin na koi bo buraco di para auto. Ke men e ora ei, mester wak e ora kiko ta kiko. Si bo si si bo ta paga p'e. Pasobra ami tin ku paga pa mi para auto. M'a paga tur tempo. Awor ki e kome na e verwater pasobra A bai ku nos parkeerplaats Awor nan ta pone bek. Nan ta pone bek? Ah, un hende a bisa ku e ta bai bira di Arupark, otro hende a bisa ku no, mi no sa mas, pero ban wak. Papiando di parlamento no, e e parlamentarionan ta spantá pasobra CFT ta na Aruba no. Nos amigo Grades ta na Aruba e siman aki, e tin diferente reunion ku diferente instansia. I na final di e konferensia di prensa tambe, mane djabièrnè esei aki. Awèl, pero djabièrnè awor ta dia di KB pa Evelyn. Djabièrnè awor ta dia ku henter e Raad van Ministers ta bai haña un Lenchi. Ta haña un lenchi pa bo pone na bo bachi. Pero preto, es un preto. Un preto skibi KB, No oraño. Koninklijk Besluit. Esei ke men ku bo ta taha dor di Hulanda. Pero CFT ta na Aruba anto anto speed bo sa CFT tambe tin biaha ta politico. E gai aki bo tin wak e bon. E gratis aki ta un tiki politico. E ta pone un reunion, een besloten bijeenkomst, ke men Marco no mag bai paden, een besloten bijeenkomst van de Staten van Aruba op vrijdag 21 oktober, KB dag, 21 oktober Om elf uur dertig 's morgens in de vergaderzaal van de Staten. Anto kiko ta e agenda? Overleg met het College Aruba Financieel Toezicht over de financiën van het land Aruba. Ke men seis or i mainta, ora di Aruba, Rijksministerraad ta ta kuminsá of kaba, e ora bo sa si bo sa e KB of no. Anto diesun or i mei di mainta tur parlamentario ta bai skucha di CFT dikon Aruba haña un KB. Pasobra e reunion ta pas nèt dia 21 di òktober, djabièrnè awó, pa diesunor i mei di mainta, ora ku e kabei a sali kaba òf e desishon di Rijksminister a nos no sa sigur ku ta bin un aanwijzing. Nos ta bisa, pero nos ta sigur. E ta poni riba agenda. Por ta e ta por ta Aruba no ta haña un aanwijzing tampoko. Nos no sa. Pero e ta riba agenda djabièrnè awó, anto tambe nos ta mira riba e e e oproeping ku a sali awe, ku djabièrnè awó, diesunor i mei, CFT tin un besloten bijeenkomst ku Parlamento di Aruba. Ke men ban mira. Parlamentarionan prepará. Ma ainda trempan bo ta haña boso onvoldoende rapport di Rijksministerraad ku un aanwijzing kiko pa bo hasi i kiko pa bo no hasi ku finansas públiko. Anto djesunor i mei boso por haña nan ta bisa manera un toelichting. E ora di CFT ta bin splika bo dikon bo haña e onvoldoende ei. Pero segun mi nos falta un tanchi mas, no? Marco? Marco, bo ta ei? Nos falta un tanchi ta tres, bo di ku mi? Ah, ok, ok. Awe ta tin e conferencia di prensa di um, um, e niun gobierno ta pone un agenda punt pa no pasa un Ok, esei ta, nos ta pendiente pa kiko di pasa di, di, di um, e parti di Hulanda ke men um, ta yendo hopi, hopi reakshon. Kinan mi ta wou un reakshon ta bisa ku VDA bisa ku Kramers ta un gevaar pa komunidat. El a bisa. VDA bisa? Den nan rapport, Kramers ta forma un peliger pa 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 seguridad nacional di e pais ki no. Ba haci un psicologische test of algo bo wak cu e. Ami no sa, por ta Yuri bira psicologo no. Haci un psicologische test cu ne persoon. Awo para bira cu hende bo bay VDA bisa un co di speed, nan ta pone riba papel, speed ta tal co. Ta ki manera esey? Yuri, tempo ya hasta Nelly de Berra bisa cu amo tempo cu su yu homber ta cana arma cu pistol tu caminda. Nan dice, ah, ma mi yu a pasa psicologische test cu tur cos. Bo comprende? Ke men, si yu di Nel mes tabata cana cu permiso di carga arma, ten pa ya. Awor bo ta bira un problema, porque men, awor bosnan a saca conclusion cu Kramers ta un peliger pa comunidad. Imagina bo. Anto asina bo sta busca manera di manke homber. Wel, wel. Mi ta spera cu e president di parlamento cu ta forma parti di e, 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 e laarzaak ei, E por manda e e. E no ta un laarzaak si, e ta pone un e ta un korte speshal kaminda bo por protestá kontra un investigashon òf un desishon di VDA. Anto den dje bo tin un hues, bo tin e president di lar i bo tin e president di Staten. Pasobra ku ora bon VDA ta masha poderoso no. Ta ta e ta e ta e ta wak eigenlijk e ta garantisá di kuida e seguridat nashonal di nos pais. Esei nan di ku hasi. Pero. Si Yuri no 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 paga bon tino, paso mi tin ku bisa bo bèrdat Speed, ami semper skucha kos bon di Yuri Nicolas. Semper nan papia bon di dje. Klaro, e ta bin van goeie huizen tambe. Su tata ta hefe na aeropuerto hopi aña, na Aruba, den Caribe, segun mi San Domingo, asta segun mi, no quote mi, pero pa mi ku asta El Dorado. E tabata hefe na Bogota un tempu. Aeropuerto. Aeropuerto. Un hòmber ku tin amplia eksperiencia. Dus e ta kom uit goeie huizen. I semper mi a skucha bon kos di dje. El a traha ku mep, ku avp, ku tur. Pero lately, ruman, bo tin ku watch out pa bo no hasi VDA loke Martin Ras a hasi ku ne tempu ayá. Un instrumento polítiko. I mep ta kampion pa usa I koe. mep ta kampion pa usa VDA. Pero bon por rabia ku mep. Bon por rabia ku mep. Mester rabia ku bo ku ta permití nan. Pasobra si bo ta un hòmber ku ta bisti bo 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 faha I bo ta mara bo faha bon mará ku bo we bo bo lomba ta keda stret, ni mep ni avp niun partido por pone bo hasi konan ku bo no kier of ku bo no mester hasi. Pero e echo ku bo ta baila ku nan i bo ta dumi na nan weganan sushi ku ku metanan politiko ta pone ku abo no por keda den funshon e ora ruman. Ke me e ta den bo man ku ta. Pero mas di konan ke ta bin kada biaha bo ta skucha konan di VDA ta kai den dje, anto e ora ei e ta bira peligroso papa. Bo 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 tin ku tene kuidou ku bo no hasi bo funshon onhoudbaar. Pasobra bo tin un funshon politiko. I hopi serka bo paña bo den problema ku politika. I bo ta den e direkshon ei. Pero bo ta hasiendo bo best duru duru pa bo bira un instrumento politiko. Anto mi tin un notisia pa bo Yuri. Bo tin mas skol ku nos. Pero anos tin hopi mas kaya ku bo. Tene kuidou. Pasobra e storianan manera di bo asina aki den politik, 30 aña mi tin eksperiencia, semper nan ta kaba ku e politiko ta sakrifika bo. E politiko ta usa bo, pero na final e lo sakrifika bo. Anto bo tin ku masha tene masha kuidou. Pasobra ora bo ta bon ku nan, Hesus nan ta alaba bo, nan ta hiba bo India. Pero dia e kos bira hot, nan ta pone bo riba mesa di sakrifisio i ta tei nan bo ta yega den bo karera. Ta p'esei bo debe keda leu di politika. Keda leu di nan, ku bo keda leu di nan mes, bo tin chèns nan ta mete ku bo. Pero si bo ta kana yuda nan, nan ta bai mete ku bo sigur. Anto e ora nan ta keda, pero abo ta pèrdè bo trabou, abo ta pèrdè e konfiansa ku hende mester tin den bo. Un director di Veiligheidsdienst Aruba ta un un departamento di integridad. Caminda hende mester por confia. Ta hendenan cu nos por drumi trankil anochi y nan ta wak nos lomba pa nos. Nan ta cuida seguridad nacional di e pais. Y nos mester por confia bosnan. Pero si cada biaha asina aki huez tin cu no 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 tek bo vinger, e ta casi kibra bo man. Y ainda bo no ta realisa cu bo ta un instrumento politico. Ku bo ta hungando wega ku bo pan, mi amigo. Bo tin ku kidou, bo tin pèrdè bo pan. Tu tu hende ta mir'é, pero niun hende ta bisa bo. Anos si ta bisa bo, nos ta konosé bo. Nos ta bisa bo, bo ta hungando un wega i tu tene masha kidou. Pasobra mi ta bisa bo esei awor, pasobra den henter e koe Dimas aki, tempu ke koke kuminsá tambe menshoná ku ta VDA di. Awor desde ki dia VDA ta kondusí onderzoek awor? Boso tin hende pa kondusí onderzoek? Boso tin hende studiá? Pasobra ami sa bo bira polis bo ta studia kuater aña. Awe awendia kuater aña bo ta studia bira polis. Abo tin hende ku a studia kuater aña pa investigá? Desde ki dia VDA ta investigá den departamentonan di gobièrnu? Ke men Landsrecherche no ta investigá bo anto? Ke men boso mester watch out amigonan, watch out pasobra e koki I mi ta riparando kada biaha, gobièrnu ta hinka Yuri Nicolaas den komishonnan, anto ki tin biaha nan ta hinka den komishon a título personal, pero bo no por kita bo funshon. Bo funshon ta hoofddirecteur di VDA. Ora nan hinka bo den un komishon, eyfo ta mira ku ta VDA ta den e komishon. Kisas e persepshon no ta korekto, pero asina ta. Paso Binticuater ora pa dia bo ta keda director di VDA, sea bo den comision of no. Anto ta hinca bo den comision, anto bisa si, e comision a dicidi tal co. Eyfo ta ta mustra cu ta VDA a dicidi tal co, lugar ta abo a dicidi tuma un decision den como un miembro di un comision. Asina ta weganan cu gobierno ta hunga, pero abo ta permiti nan hunga cu bo nomber. Bo tin cu para nan, pero bo no por pasobra bo ta muchu pega cu nan. Pasobra ki mishi bo na India wo pa Interpol? Dicon? Pasobra Rocco ke tin bo cerca, pe tin bo bao control. Paso bo haña un snoepreisje, paso mi sa kiko VDA ta bai hasi na Interpol, ta un snoepreisje pa boso bai kore sinta riba tapijt na India ya ya anto riba kustia di nos pueblo, anto riba bo no por para gobierno, bo no por pasobra bo ta muchu serka. Nos ban spera esaki por bin un kambio i pa nos por haña hende drechi den hustisia ku tin wesi lomba, hendenan ku nan lomba ta règt, stret, Hende ku bo ku por hari ku bo, pero bisa bo bo bèrdat den bo kara i nos ta keda amigo. Pero si bo no por, e refunshon ei ta keda muchu grandi pa bo. Tin un or mas 48 minüt, mi ruman. Bo ta ei? Si nos ta ei, ruman. Mane bolo pretu na bruid amo. Pero tene son, si bo tin doló di djente, bo ke hasi un control di bo dentadura, etcetera, ta un adres bo tin pa bai. Anto esei ta Dental Solution di Ernesto Bermudez, ku ta kla Ku un klínika di djente kompletamente moderno, ya. Anto ta p'esei mes mi ta invitá bo pa bo pasa hasi kontrol di bo djente, bo ke hasi implante, pone korona, etsetera, nan ta warda ariba bo. Yama nan na 585, 32 55 òf 592, 9398. Esei ta e number di telefon. Tambe mi kier a bisa bo ku Big Wheel Lottery ta warda ariba bo. Sí, Big Wheel Lottery ku tin bo weganan di katochi kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel drenta i nan kumpra bo numbernan di katochi pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Atco Concrete, ya, Apex Cement tin pa bo bo santo pa bo basha i bo santo pa bo pleister, ya. Bloki ta bin di diferente tamaño. Produktonan ku ta pasa pruebanan den nan propio laboratorium. Tambe nan ta hiba ku nan mesun trùk hasi entrega di tur loke ta e material ku abo ta pidi nos. Asina ta, nos ta warda bo. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo hasi limpiesa y prepara pa fin di aña. Anto sigui mi conseho, busque djabièrna, laga nan bah'é pa bo, hasi limpi den fin di siman y djaluna nan ta bin busqu'é pa e mesun prijs. Ha? Ecotec ta warda bo. Y si e yena, bo ta yama nan anto pone un otro pa bo tambe. Esey ta e servicio di Ecotec cu tin baki sushi pa bo cas y bo negoshi. Taco Bell ambo, sabroso ambo. Caminda cu grandi y chikito ta bay saborea nan taco. Si, na Santa Cruz, patras di Corte y ariba Sasaki nan ta warda riba bo. Bo fiesta fry supreme, bo hard taco, bo chalupa, tur ta warda bo, bo quesadilla, bo burrito, Taco Bell t'ey pa bo. Corda riba All To Car, bo autonan nobo nobo anto cu banco presente pa cera bo deal ey mes, mesora. Instancianan financiero ta presente pa asina abo cera bo deal cu All To Car. Nan tin autonan electrico, nan tin autonan diesel, pick-up double cab diesel. Nan tin pa bo tambe na All To Car. Bay busca di bo, nan ta warda ariba bo. All To Car. Taira pa auto, taira pa truck tambe nan tin pa bo. Ultimate Landscaping, ainda nos ta den luna di oktober, luna di flor hombo. Bai buska bo flor, bo matanan bunita aya na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat. Matanan bo por pone den bo oficina, matanan bunita pa bo lanta e balor di bo oficina, laga e un ambiente dushi. Tambe pa bo hardin, pa bo cas, ha? Pa bo pone pafó den veranda. Mata na nechi. Esei ta na Ultimate Landscaping, habrí di djaluna pa djadumingu. Bo ta warda riba bo. Candle oil, azetanan ku abo mester usa. Esei ta candle oil. E bòter kòrá tapa pretu. Buska di bo. Buska di bo. Den tur supermerkado bo ta haya bo azeta. Ya, e bòter kòrá tapa pretu. Esei ta candle oil, e mihó azeta pa bo vehíkulo, bo motor di outo, transmission, etcetera. Tambe kòrda riba Primito Pest Control ku ta eliminá e molèster di insekto na bo kas. Kosnan ku ta molestoso, kakalaka, djaka, raton, fruminga, komehein. Yama expertonan di Primito Pest Control, 592 0801, 588 4000 ta e number di telefon. Anto Crown ta on cu mundial brother! Ey tene aki tempo ya nan ta pone bo sa si tal team cu e campeon of nan ta pone un team specifico anto e ora ey Bo ta haya bo televishon gratis. Awor no, nan a kambi'é. Abo ta eskohé e tim ku bo kier, anto si e koi kampion, Bo televishon ta gratis. Bai buska bo televishon pa bo wak mundial. Den november ta kuminsá no pèrdè, otro luna. I kaba december. Pa bo sa. Kaminda e ambiente di futbòl ta on ku Crown. Ya? Kaminda e abo ta eskohé e team ku bo kier, anto bo gana, bo team gana, kla bo ta. Birkenstock Store ta habrí pa bo. Sigur no? Nan ta habrí ku nan sandali, nan slòfnan, ya bo sa. Manera mester ta. E slòf ku bo gusta, bo ta hay'é di Birkenstock Store. Bai buska di bo. Mi kier a bisa bo ku nan a muda na un lugá nobo nèt banda di e Birkenstock ku tabata tin promé. A kaba di risibí kolekshon nobo di sapato di kuero for di Alemania di e marka super konfortabel pa damas, Caprice. Bishitá nan awe mes na e lokalidat nobo. A muda na LG Smith Boulevard 108, lokal kuater. Ya, banda di e laundry ku tin enanan, Swift Laundry. Asina ta kana bon, sinti bon i e kolekshon aki ta konfortabel. Special pa cuido y salud y di bo pianan. Nan ta habri di nuebe or pa seis or, Elgin Smith Boulevard. Si bo ke mas informacion, yama nan 594 7732, 583 1022 pa bo Birkenstock. La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba. Si, caminda bo ta haya e pañanan cu bo tin mester, e tela. Si bo ta un grupo cu ta preparando, tin un casamento, etc. Bo ful e grupo ei por yega serka nos, nos ta bisti boso e bachi ku boso kier, e flus bunita, e dashi, e kamisa, ke faha, etsetera. Tur kos na La Moderna, pasobra La Moderna ta e pakus di e pueblo i nos tin tur loke abo mester pa bo bisti bon tur momento i konstantemente nos ta haya tur siman paña nobo na La Moderna. Do It Center tin tur kos ku bo mester pa bo instalashon di koriente, kabel di koriente, tuberia, e boxnan, ya. Tur esaki nos ta bende na Do It Center ku ta keda na Sabaneta, na Kamakuri i Super Do It Center na Shaba, ya. Ku tin un supermerkado ku tur loke abo tin mester pa bo kas. Un supermerkado ku tin e mihó prijsnan na Aruba. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku truck pa mudamento, servisio di forklifter, 593 41 25. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio Akreditá ku normanan internashonal. Bai un rato, bishitá nan, hasi un tèst general di bo sanger. Tur aña e ta bon pa bo chèk bo situashon di suku, bo pa prevení diabetes, kolesteròl, trigliserides, pa prevení malesanan di kurason, un tèst di sushi pa prevení malesa di tripa, kanser, etsetera. Tur esei ta parti di e servisio ku bo ta haya Aya na laboratorio familiar. E restaurante di Wine and Dine ta habrí. Sí, Wine and Dine. Ya. I nan ta kaminda bo ta haya kumindanan sabroso. Sí, bebe un biña. E bo ta haya ke pasa, saboreá un bon biña, un bon kuminda. Bo ta haya pa bou ya tambe na Hadicurari, desayuno, mumba, desayuno, lunch, dinner, ambiente. Bo ta haya Salt and Pepper. Ya, bo ta haya Fishes and More. Tur e lugarnan aki ta habrí ku e kuminda, e piská ku bo mester, kumindanan dushi, steak, desayuno. Bo ta haya tambe akinan Café de Plaza, un bon kuminda, saté ku batata, hamburger, te lastu un kos ku bo ke. I tambe Surfside Beach Bar, ku tambe ta habrí pa bou di kura di aeropuerto. Einan e ta situá. Nan ta warda riba bo ku bo kuminda i pasa ratonan dushi ban di lamá na Surfside Beach Bar. Island Finance ke yuda bo kon fácil busca un loan, adaptá, pone traha un patio, verf bo kas, hasi kambionan prepará pa fin di aña òf busca un loan pa hasi loke ku bo ke na bo kas. Nan ta yuda bo na Island Finance. Win Creek, Crystal i Seaport Casino ta warda bo pa asina bo hunga bo wega di mesa i bo jackpot i gana hopi plaka. Esei ta ku Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ku ta warda ariba bo. All the Molen ta habri te ku tres or di mardugá, den wikènt te ku sinkor, seis or. Ambiente dushi, kuminda, a kushina habri te te tres or di mardugá, den wikènt te sinkor, seis or. Pa bo saboriá bo batata ku sous. Ayer nan a bisa mi, un hende, m'a topa un hende, el a bisa mi, Bo sa kono? Bo sa kon dushi e batata ku sous i pinda ta di Olde Molen? Hopi dushi mes. Awel bo tambe por bai purb'é den marduká. Bo ta riba kaya, drop in un rato na Olde Molen. Dushi músika, ambiente, bon koi bebe i bon kushina tambe. I kampion ta habrí te ku tres or i mei kuator awe pa bo buska bo piská kòrá, piská kòrá na mochi, hent'é i chicheibi. Bai buska di bo. Paskel, nos ta ei? Nos ta ei manera un spijker. Ta ei manera un klabo, tende? E parti final aki pasobra nos tin ku bai. Para, bo sa ku, bo sa ku e hendenan ta reklamando, no? Pero mi kier splika nan ku e e prijs di diesel nan kaminda ta mas karo ku gasolin, nan ta paga nan nummerplaat mas karo ora ku ta diesel. Pero bo bai find out. Nan di ku mi no, pero e ta e ta lei. Nan por kambi'é, no pasobra bo ta paga mas pa diesel i awor prijs di diesel a subi, unda pasobra prijs di diesel ta mas barata e tempo aya ke men ke prijs di plachi ta mas karo. Bo ta comprende? E ta gewoon, e ta ley, e ta mane un, e ta mara na ley. E ta pensé, bo hasié, bo tin ku hasi e kambionan nesesario den ley. Un ta kuestion ku bo djis kambia, ah, prijs ta karo di, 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 di diesel awo, anto nos por djis koe ko kambia i baha e prijs di plachi number. E no ta traha asina. Ta kos ku mester bin, leynan ku mester wòrdu kambiá, ta kere via parlamento, etcetera, etcetera. Ke men nos bay keda pendiente p'esei, pero promé ku nos bay, ta un minuut pa dos or tin kinan. Tempo bay laga nos, pero nos por laga esaki afó no. Pasobra ku ora bon no, e Raad van Ministers no kier haña un aanwijzing, nan no kier un KB, nan no kier haña e e ta kon e lencho preto pa nan pone riba nan bachi pa ful Reino Hulandes sa ku nan a haña straf di gobièrnu di Hulanda. Nan no kier. Ke men nan ta buska un motibo awor, ta buskando un motibo. E mep stabil. Pa kon nan por benta gobièrnu abou yama elekshon. Anto Ursula Kidou, un di nan e motibonan ta Aru Parking. Pero tin un motibo mas. E motibo mas ta den kas. Aruba Huis. Kon leu nos ta ku Aruba Huis? Pasobra e tempo ya na aña pasá na binti 21, mep a benta gobièrnu abou pa motibo di un problema den por. Problema di staten ku plaka di di fraksi den por, anto mep a benta gobièrnu abou. Pero desde december aña pasá abo ta na altura di un problema den Aruba Huis. Pero el a bisa, el a bisa ku na mester laga e ko e onderzoek kaba e koni. Pero ta ki aña ta kaba? I e tin rapport, paso mi fuentenan. Mihó boso laga VDA investiga paso Yuri ta hopi bon na investigashon. Laga Yuri check kiko a pasa ku Bes na Aruba Huis. I i ey bo sa no, bo sa e señor aki no e ta e ta e ta e no ta artista nan yama nan, nan yama nan ora bo ta bo ta. Patológico? No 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 bo ta un bon Un comediante, pero bo tin un nomber tambe pa nan. Anyhow, e ta un bon, pero anyhow, e e ta bisa ku bia pasá kaba ku nan ta bezig ku onderzoek, laga e onderzoek kana, tene ki e tin tur kos kaba masha tempu kaba. Pero wara ta wara e momento ki tin ku ranka e plòk. Anto, kidou Besaril nan a usa abo. E ta un bon aktris. Un bon aktris. Kidou ku nan usa abo wo pa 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 binta gobierno bou. Pero se puntr'é awe, Señora kon leu bo ta ku Aruba huis? Paso bosnan a kita Besaril, of Besaril me a bai. E e e e e Eddy Paris a bai. E nan ta investiga Lin, Lin ta i ketu bai. Ba manda e señora di Sociale Zaken pa tres luna, esei a bira seis luna, ba bolbe rek. Anto Lin a biba den e kas ku Besaril mester a biba, pasobra Besaril di ku e kas no ta bon. E ta bon pa Lin biba den si. Pa Lin e ta bon. Pa Besaril no. Anto nos ta paga, ta pueblo ta paga. Pero ta kiko ta pasando na Aruba Huis? Señora konta nos, konta nos bo mes pa nos skuch'é from the horse's mouth, pa don i kurpa, kiko ta e situashon ku Aruba Huis. Sigur, sigur, lo mi saka mi konklushon i p'esei tambe mi a pidi investigashon. Paso si mi tabata manera Dowers i Mike Eman i hendenan di avp lo mi no a pidi investigashon, ya niun hende ta pidi mi pa mi saka mi konklushon. Pero ami a pidi investigashon i p'esei mi ta pidi tur hende un poko pasenshi. Ban laga e investigashon kaba kompletamente. Ban wak e konsehonan ku ta bin riba mesa a base di esaki i kiko ta e pasonan ku tin ku sigui. Wak si awor e kinanan un parlamentario kier e raport, e otro ke pa mi tuma mi retiro. Mi nos por hasi tur esei, pero e ora nunka nos ta yega na finalisá kiko a pasa di bèrdat. Mi lokual ku Arthur Dowers ta hasiendo ta bruha tera. Kual Marisol Lopez Tromp ta hasiendo ta bruha tera. I pober Gerlin Cruz ta kai den e koki daña ful su reputashon pa bruha tera. Loke nan kier ta bula mi kabes i laga tur loke a pasa na Arubahuis keda sin wòrdu destapá. Esei no ta bai pasa. E bèrdat ta bin riba mesa, esnan ku ta responsabel ta bai karga nan responsabilidat. Definitivamente, esei ta e diferensia entre nos ku nan. Señora Minister President, kiko ta e status actualmente di señor Glenn Ling? E tabata ex director, ta suspendi, e ta na Aruba Huis? Señor Glenn Ling tabata ta un e ta un ambtenaar cu ta uitgezonden na Aruba Huis. E tabata director, e no ta director mas, cierto momento su periodo a vence. Anto ora nos a opta pa un director interino mientras nos ta buscando un director nobo pa Aruba Huis. Dus e ta na Aruba Huis, e ta consehero huridico, e ta un hurista y esey ta e trabou cu e ta haciendo. E ta un persona cu tambe tin investigacion bou di dje. Marco, awor bo ta bo ta uni bo mes na hendenan manera Arthur Dowers cu Marisol, mi no por papia di esey. Wak, si mi cuminsa papia di dje, mi mes ta daña investigacion. Anto esey abo ta e prome cu ta bisa mi, pero minister bo me a daña investigacion, talves ta pa tapa pa nan. No. Laga nos laga e kos pa loke ke ta, ma ne ku por tur informashon ta bai Parlamento i klaro wòrdu kompartí ku bosonan tambe i komunidat. Tur esnan tin un posishon ku lo brinda señor Besaril den e transkurso di investigashon aki, un lugar unda ku lo sèt. E tin un e tin overbruggingstoelage awor aki na i esei ta lokual ku ta su status. Pero, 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 bo tin un aña ta bisa, bo tin un aña ta bisa e koe Besaril aki. Te ku Besaril mes a saka su konklushon, e di ki pa motibu di famia ku un. I Eddie Paris kon a par'é? Bo el a entra abou, unda e ta? Dikon bo sa kita Eddie Paris? Dikon boso a baha Glenn Lin? Aba i tende ku posishon di direktor ta vense? No, shon, e un vense. Bosnan a bah'é pasobra e tabata huntu ku Besaril ku Paris. Pero dikon e si por keda? Anto dikon Besaril no por keda? Dikon Paris no por a keda? Bosnan ta fout bezig den Arubahuis. I mi ta kontento ku señor a bisa Marco awe ku ora ku e investigashon ta kla e lo saka su konklushon. Speed, Pero cuanto kidou, haci? kidou ku investigashon keda kla siman ki. E ta kla kaba, Pasobra brother. nan tin ku saka nan konklushon. Paskel. Nan tin ku bente ku abou promé ku Hende ku djabièrnè. sa a bisa mi e tin tur kon masha tin. Mi sa. Ta e momento e ta warda. Ke men e ta un bon aktris, e ta kampion den su kosnan. E ta kampion. Pero Pero e ke tempo papia, e por da E investigashon. ta da investigashon. Investigashon ku bo mei a kuminsá. Paki bo kuminsá investigashon? Paso hende a bisa abo ku tin echamento di bai ni den. Awel. Nan a manda un karta ku e konta ku Becerril no por traha ku niun hende mai den. Pasobra e karta ku nan a traha tabata kla i raspá. A bira dos or mas sinku minüt. Ora, masha dia boso a esaki. No, no. Hende ta zundra mi tambe. Un sunchi dushi pa boso. Pasobra Paskel, Paskel e komente sunchi ta pa su kasá so. Mene ora ei. Sunchi ta Schaars. Ora ora ei amo manda un pa boso. Nan, bo ke un mas tambe? Esun di siman pasá. Dushi asina aki. Koki ta saka ku amor, no? E sunchi aki. Ke men, pa bo tin un siman yen di energia yená ku sunchi. Sa di Speed Andrade ta, ha? Ora bon. Paskel. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin un varios opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Ta di kurason nos yama bo danki. Nos ke pa bo sa Ku tur dia nos ta apresiá ku bo ta den sintonia ku nos i nos di nos banda ta hasi nos bèst pa tur dia por trese un kantidat di notisia pa bo, informashon i de bes en kuando nos ta entretené bo un tiki tambe pa bo lunch mèrdia asina ki bo bai ku smak i ku alegria i no ku problema problema ku strès. Bo ta komprende ke nos ta ei tambe pa drecha bo dia. Nos ta invitá bo mañan djamars mèrdia. Pa un kuarto pasá diesdos nos ta atrobe aki riba Boguia 88.9, nos ta en kadena ku Kanal 55 riba cable hunto ku Dutch Caribbean TV riba YouTube i tambe riba e pagina di Facebook di 24 ora dot com. Pasa un felis atardi te maña merdia si Dios ke.